Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtag so tinele. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba of bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur no. Yes! Oh, wara, mi tin tres number ki data, dos mi a pidi, mi di como hay un gratis. Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los loco! Luna di locura cu Lotto 5! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 loco completamente gratis. Pa mas informacion bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do. servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Cu internet, telefon of IPTV. CPP Pick and Choose. Disfruta dushi na cas. CPP Pick and Choose. Seis brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and Choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi a ser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. 18 luna sin interes riba tur electronico den tienda Cook Round. Selebrá Luna di Papi ku nos na Gloria i partisipá den un rifa na unda e terser premio ta e último modelo di JBL Speaker, e segundo premio ta un Alexa Speaker i e promé premio ta un combo di Apple, inkluyendo un iPhone 15 Pro Max, un Apple Watch i e último generashon AirPods. Tur esaki bo por gana ku bo kompra di 25 florin na tur lugá den Gloria, manera Gloria's Market, PF Chang's, Olive Garden, Starbucks, The Movies, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream and Stay and Play. No perde e oportunidat aki pa partisipá i gana! Felis Dia di Tata di parti di Gloria! Mi kier a invita bo pa e seminario Poder Financiero, e caminda pa bo cas. Presenta pa Fundacion Plan di Bida Aruba y Bold Properties Aruba. 22 di juni, ocho di mainta pa diesdos ora di merdia, Renaissance Convention Center. Lo tin diferente oradornan y lo hiba topiconan mane Educacion Financiero, Stabilidad Financiero y Poder Financiero. Tur esaki lo tuma lugar na Renaissance Convention Center. Seminario Caminda pa bo cas. Entrada lo ta completamente gratis pero mester registra riba e Facebook page di Fundacion Plan di Bida y riba e Facebook page di Bold Properties Aruba. Click e link y asina bo ta registra. Nos ta topa 22 di juni, Seminario Poder Financiero, e caminda pa bo cas. Caminda pa bo cas. Aruba un feliz merdia, un bon bini. Nos ta fin di siman, nos ta djabierna awe, rumannan. Ke men, pa bo sa ku awe bo bo hasi tur loke bo ke, pasobra djaluna, bo tin, ora bo tin ku rust weekend, pa bo lanta feliz i kontento um, djaluna pa bo sigui bo dia normal. Anto awe, awe djabierna, awe mi ta ku Brian Colman, no, se me presenta, paso Brian a pasa skol pa skol aki, paso muchanan ta slag, anto el a bai wak kon karanan kontento. Anto awe ta bai presenta bo kon kontente karanan ta, kon el a feel. Eh, e tambe ta wardando su uitslag, no? Tabatin algun kara tristo tambe. Kara tristo. Unda tur ta kontento. Bo, mayoria ta kontento, si. Mayoria ta kontento, pasobra mi ta mira ku tin ka slag 77%, otro nan a slag 80 y pico por ciento, ke men. Un parti, mayoria ta contento, Sí. Brian, ke men pa bo sa. Solo pa esei te, ke men aki rato y, y Brian mes, en sa si ta hari of yora, paso e ainda no a haya su uitslag. Ke men, y mi ta sinti ku e ta manera den un bespreekgeval. Ba Si wak. bo ta sigur di bo mes, bo ta bisa, a mi ta kla, ta wari, mi ta wari momento. Pero, anyway, bon wak. Falta algun dia mas. Un par di dia mas. Ok, sigui, sigui espantá. Shona, laga nos ban como un rato pasobra awe djabièrnè Red Fish ta warda bo manera semper pa bo bin saboreá un bon piská saboroso aya na Red Fish. 280 66 66 ta e number di telefon pa bo bai saboreá bo piská, bo kalkó krioyo, bo mochi di jampou, piská kora hente, kabaron, tur nos tin pa bo. Aroneis ta den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí tambe pa asina abo bin kome. Den Lifeng e ta keda. E tayo di kuminda saka bo dilanti. Djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda pa bo saboriá. Esei ta di Aroneis. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá. Tur ta warda bo na Wendy's. Bo ta den kombo òf su so. Pasa saboriá di bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Pa dia di tata nan tin na menu. Hiba tata bai kome djadumingo na Kowloon Restaurant. 582 49 50. Laga papa kome un un kalko a la parrilla òf tambe un kòt small òf un steak a la parrilla. Tur esaki un wonton soup. Yega, Kowloon ta warda bo. Awe, djasabra, djadumingo dia di tata tambe. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special tur dia. Sí, anto e special tin diferente cuminda, no ta un special so. So tin hende ta pone un solo special, sabe? Así que nan tin diferente special. Y tambe The Grand Fish por yuda bo mesora cu The Grand Fish por yuda bo eh, mesora cu cu eh, pa dia di tata tambe. Nan tin un menu, Father's Day. Men no lubida, esei ta The Grand Fish ku tin su menu pa dia di tata. Subway, eat fresh, eat healthy, sabroso! Bo ta haya sop, diferente tipo di pan horná den Subway, wrap i salada. Pasa kome saludabel awor aki na un di e Subwaynan mèrdia, sabroso! Café Marilí, kuminda krioyo, nèt pa nòrt di Retorno di Ponton. 583 1889, e stoba Rubiano ta aki bo ta hay'é. Marina Pirata ta habri seis or dja tardi, seis or dja tardi. Marina Pirata ta habri ku un tremendo dinner pa bo. Ke baha di solo i e sábalonan ta bula rònt di e pirinanan pa entretené bo. Den oranan di anochi atardi ke baha di solo. Marina Pirata, pa dia di tata tambe ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka tene kuenta ku tin premionan grandi. Awe ta dia di Mini Mega Plus, awe djabièrnè. E Loto 5 su premio ta hu hopi grandi pa djasabra. Bo tin e Loto di dia, bo tin tambe e weganan di katochi, Lucky 3, Big 4, hunga bo multi X riba dje, multipliká e premionan. Tur esei ta posibel ku Aruba su loteria. E Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedó preferí i mesora e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing ta kla pa print e shirtnan. Nos tin tur size, tur kolor di shirt, kantidat ku bo ke, koló ku bo ke. Esei ta Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sheto di mei kaba mainta nan ta habri. Bin bebe bo kofi, lanta fi soño completo, saborea un desayuno tremendo. Merdia nan tin un tremendo lunch tambe, hopi dushi cuminda. Merdia na Eden Garden. Nos ta warda bo. Nos ta habri djasabi djadumingo tambe. Bin bishita nos. Nos ta ei pa bo. Hardcore Fitness Center, Sinku di mardugá nan ta habri te ku dies or di anochi. Den wikènt tambe nan ta habri. Bira miembro awe, tene bo kurpa den kondishon. Tin hopi mashin pa bo tene bo kurpa fit. Train brasa, train pia. Sha Wilson Moore ta ten glas di outo i tambe glasnan di ofisina. Adultonan mayor, penshonado ta haya èkstra deskuento. Nos tin seat cover i hopi kos mas pa bo aya na Sha Wilson Moore. Reservá, a traha bo afsprak, 737 39 39. Bingo Aruba, dia di tata, bingo grandi, 10,000 leldu, wega number 10. Anto, pa kada, no kòrda bo, nos tin tambe e bolanan di suerte. Bolanan di suerte, riba e wega un te ku ocho. Kaminda bo ta shen florin, shen florin, Pa kada bola di suerte ku sali ora bo gana. Wel, esei ta bingo Aruba. Buska bo ticket. Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi, Bingo Aruba, Premio Grandi, Dia di Tata, 10,000 leldo den wega. I e vèlt ta bin ku seis chèns. No ta kuater vèlt, kuater chèns, pero seis chèns. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, papa su serbes pa celebra Dia di Tata, tapa cora. Serbes Balashi, busca un caha pa papa saboria. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Y bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda di kachó yen di vitamina i energia. Tambe kòrda riba Freskis, ku tin un kampaña grandi awor aki pa asina abo tambe gana premio kumprando kumindanan di Freskis i gana premio, premio kumprando kuminda pa bo pushi. Lucho Towing ta tackle bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa budamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio Akreditá ku e normanan internashonal, tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi pa bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Esaki ta e kasino ku abo mester bishitá si bo ke gana plaka. E turistanan tambe ta bishit'é, lokalnan tambe. Wega di mes i wega di jackpot. Molen ta warda bo te ku tres or di mardugá. Te ku tres or di mardugá, molen ta warda riba abo, pa asina bo gosa i wikènt ta te ku sinku or, seis or, i nan tin un snack truck tambe afó pa bo basket i bo wrap i bo sòpi. Bai saboriá bo kuminda. Food Fit i Birkenstock regalo pa papa. E regalo pa dia di tata. Bai buska papa su slof di Birkenstock na Food Fit i Birkenstock. E Fin Comfort schuin tegenover di Citgo Boulevard, einan e ta keda. I kòrda riba Backstage Salon, e bo por kumpra kado bon tambe, laga papa bai hasi manicure, pedicure, kumpra su slof, etc. Di Food Fit i Birkenstock i Backstage tambe ku tape abo. Nos ta ei, nos ta ei. Tambe kòrda ariba Kushina di Tuku. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan tin nan number di telefon 5688566. Nan tin special pa bo awe djabièrnè tambe. Bai buska bo kuminda na Kushina di Tuku. Pariba, pariba di Cheng's na Bubali, einan ta Kushina di Tuku. Kuminda sabroso, kuminda hopi gusta. Esei ta e kumindanan di kushina di Tuku ku ta keda aya na bu bali. Un bon kuminda, un bon kos prepará tur dia pa abo un special i nan tin nan basketnan tambe si abo ke saboriá. Shao Wilson Moore, manera mi a bisa bo ta warda bo na Tanki Flip i nan ta kla pa tene bo glas di outo. E tambe mi kier a korda bo un rato ariba Crown ku tambe tin regalo pa dia di tata. Crown tin regalo pa dia di tata 18 luna sin interes ariba artíkulonan elektróniko den tiendanan di Crown. Oferta ta bálido ariba tur selular, tablet, computer, laptop i gaming consoles. 597 9888 Kumpra papa su regalo. Sí, anto 18 luna sin interes. Bai buska di bo anto lihé. Aruba, kordando bo tambe mesora ariba um, kordando bo un rato ariba La Moderna, pa Cruz di Pueblo. E regalo pa papa, e camisa pa papa, e dashi, e carson ke sapato Florsheim, e faha, e flus pa papa, bai buske na La Moderna. I abo tambe por haya paña. Tende, nan tin paña pa hende curpa grandi, delega, Nos tin paña pa tur hende. Si bo ta un tiki overweight, nos tin paña pa bo. Ke men pasa na La Moderna, kumpra bo pañanan, kumpra regalo pa papa, nos ta warda bo awe pa asina bo probecha awe djabièrnè i e weekend aki tambe. Do It Center ta kaminda ku abo por kumpra tur material pa instalashon di koriente. Instalashon di koriente bo ta haye na Do It Center. I tambe kòrda riba Super Do It Center, Material di konstrukshon, material pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó. Tambe bo ta haya na Super Do It Center un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Bai buska di bo, bai buska tur loke bo mester, karni, fruta, berdura. Tambe bo ta haya pan, beleg, yega. Nos ta warda bo. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Si bo ta sinti bo mes bo so, no ta problema, nos ta ei pa bo komo un bintisinko. Yama, nos ta kombersá ku bo i nos ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, bo sa ku na Wing Tun Home Center bo ta bai bo ta haya tur loke ta wasbak di baño, kashi pa baño, bo ta haya kashi pa kushina, hopi kos bunita ku abo tin mester, nos tine pa abo aya na Wing Tun. I nos tin tambe bar di quartzstone, marmer of granit, Wak kashinan di kushina aki masha bunita mes. Nos tin mueblesnan pa kas, set di sala, set di komedó. I tambe si bo ta deseá nos por yuda bo tambe ku un layaway plan. Paga poko poko i nos no ta kobra bo interes ariba e kosnan. Esei ta Wing Tun ku tin tambe tur loke bo mester pa bo bar di restaurant i pa bo kushina na kas. Tur tipo di weya, tur tipo di tayó, fòrki, delas un koko bo mester, glas, kèlki, yega. Nos ta warda bo na Wing Tun. Cool Squad ta keda na San Nicolas i e airco pa papa ta aki nos tine. San Nicolas, Weg Cerro Preto, net despues dje rotonde di Filomena College, bo ta haya Cool Squad na San Nicolas i bo por yama nan pa nan bin deliver e airco pasobra bo keda tin un ganga special, 699 heldu florin, pa asina bo haya bo airco, 568 95 93. Auntie N, Auntie N tin e special pa bo. Ariba e pretzel dog y e lemonade pa ocho dollar. Y tambe nan tin sticks, nan tin tambe pretzel di pepperoni, di jalapeño, di cinnamon y tur esey. Nos tin pa bo di keshi tambe. Yega, Auntie N na Alhambra ta warda bo. Bin probecha di special cu nan tin. Candle oil miho azeta, boter cora, tapa preto. Esey ta candle oil. Candle oil ta obtenibel den tur supermercado. Boter cora tapa preto pa transmission, pa motor di boto, motor di auto, motornan diesel, motornan gasolin. Candle oil e miho azeta. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra. Y e premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel Lottery. Cumpra bo sorteo di diario, bo ta cumpra bo sorteo di Super 4, Super 5 y gana bon premio tambe. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo, pa bo negoshi, bakinan comercial, bakinan grandi pa benta um, haci limpieza rond di cas, benta material di construccion. Y tambe Ecotec tin pa bo e bakinan residencial cu ta carga mas sushi. Taco Bell ta warda bo y Taco Bell ta situa Na Noord, Sasaki, tambe na Kinikini Building, patras di Corte, y tambe na Santa Cruz. Bin come taco, bin come chalupa, bin come soft taco, hard taco, tur nos tin pa bo aya na Taco Bell, e fast food di mas dushi, e fast food di mas barata, e fast food mas gusta pa grandi y chikito. Alto Car tin autonan eléktriko. Alto Car tin autonan eléktriko. Autonan ku ta kore riba koriente so. Anto bo ta spar hopi ariba gasolin, naturalmente. P'esei, bai buska bo auto na Alto Car um, i test drive e autonan. Nan tin awoki bunita pick-up di bou. Esei ta kore riba gasolin, automatic of standard. Um, i nos ta sere deal ku pa bo mes sori nan mes di bo banco, ku bo banco di preferencia. Esei ta Alto Car. Dolce Express tambe ta ahí pa bo. Anto bo bo bai saboreá un pasta. Bo mes por prepara bo pasta na Dolce Express, habrí for di diesunor i mei di mainta te ku anochi diesunor. Yama nan, pidi nan awor ki sea bo fettuccini, bo pene o bo linguini. 566 35 85 ta e number di telefon di Dolce Express ku ta warda ariba abo. I kampion ta warda bo paso nan ta tin poko mulato, nan tin poko piská kora di plato tambe. Poko mulato, poko piská kora di plato. Na kampion, bai buska di bo awe, bai buska bo piská na kampion self service, bai buska bo siboyo pika tempera bo por saborea ki piská, e banana. Pan dushi ku degidek i tambe nan tin nan pastechi kayente a binti tren pan shetu di mei stoma bashi bo ta yega pastechi, kroket, hamburger, ham and egg tambe nan tin nan juice, malta, refresco i iced tea na Kampion weekend di biska Kampion ta warda bo i nos ta kla pa kuminsá ku nos informashonnan pa awe pasobra awe Brian Coleman ta banda mi sintá pasobra awe e ta papia un rato ku bosnan ariba loke ta e bishitanan ku e a hasi na diferente skol, pero tambe nos koleganan ku a hasi diferente bishita na diferente skol. Dikon? Pasobra ta tenshon ta tin na skol ku wardando resultado ki ora nan ta baha ful e E, e, lista. E lista largo di nombernan di hendenan ku a gradua, ku a slag, etc. Ku a slag, ke men ta kopi selebrashon, autonan pará pafó, ku mayornan, ku blas, ku pintá, ke men un ambiente total. Anto nos koleganan ta kubri esaki. Anto nos a trese informashonnan aki, anto Brian ta bai presentá bo kon tur kos a kana na skol. E me a bishitá skol tambe, e tambe a kubri un parti di esaki i otro koleganan tambe. Brian, kon kos ta? Como bai? Feliz djabièrnè. Awe ta djabièrnè, dies kuater di yüni. Algun dia leu di Dei Tata. Y pero ta for di djaranson ultimo sigui pa ayera tambe djaweps cu scolnan secundario na Aruba a cuminsa cu e proceso di anuncia e resultado di uitslag pa e examen kandidatennan, pues e ultimo klas, klas cuater. E por lo menos di mavo scholen, pero tambe colegio Nigel Matthew tambe nos a cubri. Y tin diferente scolnan cu nos a bishita, entre otro Filomena Colegio Mavo, nos a bishita Colegio San Augustin, San Antonio, manera nos a indica Colegio Nigel Matthew tambe na San Nicolas. Y sigur un momento no solamente di alegria, pa algun tristesa, mayornan cu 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 bo ta wak nan nan emocion ta yena, wowo wowo cu awa, pero Filomena College ta por lo menos un di e skolnan ku nos a bishitá i einan ta konta ku un total di 77% di studiante ku a logra slag den e promé ronda. Ora nos ta papia di e promé ronda, pues tijdvak één, ku dus ba slag, bo sa ku ba slag di bia, pero tòg tin algun ku den un di dos ronda, pues tijdvak twee, ku tin algun vaknan ku bo por her i asina tòg bo por logra a slag den e di dos ronda y esaki ta locual cu a tuma lugar tambe na colegio na Filomena Colegio Mavo na San Nicolas caminda cu nos tabata presente basta cara conoci cu nos a topa tambe entre otro parlamentario Alvin Molina su yu homber a slag a nos duna pabien tambe entre otro Henche Ras tambe nos tuma nota su presencia su su yu homber tambe a slag enan pero E tabata un momento special caminda cu nos a conversa cu e directora señora Raquel Lampe. Filomeno Colegio ta conoci pa tin hopi talento nan school, pero un di momentonan cu sigur nan a duna un spotlight na dje tabata un studiante Judson Vrolijk, un studiante cu pa motibonan di quebrante di salud mester a su malesa mester a bay Hulanda y Por medio di instancianan di educacion na Aruba, gubernamental, Minister di Enseñansa, Inspects, etc. El a traha su examen na Hulanda. Un studiante cu a bira malo y den primer tijdvak toch el a logra slag. Y esaki ta e siguiente reportahe cu nos tabatin na Filomena Colegio Mavo na San Nicolas cu 77% a slag den e primer ronda, pero di cual ta 56 studiante a tesunnan ku a logra den e promé tijdvak. Nos ta contento awe bo mester sa nos a duna uitslag na nos examenkandidaten den un ambiente unico manera nos di Filomena ta hacia semper tur aña y ya nos ta contento cu e resultado mirando cu e tabata un aña Bastante challenging y tambe bo sa cu cada generacion di mucha cu nos haya ta otro y pero nos muchanan nos ta stima nan un mundo y awe nos ta contento cu esnan cu a logra y esnan cu no a logra ainda tambe cu ainda tin chance pa nan no perde e speransa pasobra nos ta aki nan pa guia nan pa yuda nan pa asina cu pronto nan tambe por logra. Dus tabata un ambiente ameno, celebracion cu famia, coleganan. Esaki ta ya culminacion di aña escolar y semper nos ta look forward e momento aki cu hopi hopi ansioso. Trata aki di cuanto klas y e resultado den porcentahe? Nos ta trata akinan di tres klas di examen, anto nos tin 77% den e prome tanda, di cual ainda nuebe alumno por slag den e di dos tanda. Nos tin un kandidat di 56 alumno ku a slag awe. E anunsio di e prome studiante nos ta bira emoshonal un tiki p'e pasobra ta trata di alumno Judson Vrolijk. Judson ta na interná na Medisch Instituut na Rotterdam bringando ku su malesa, pero asina mes riba distansia i nos a logra. Danki ku koperashon di Examenbureau, danki ku koperashon di Arubahuis, tambe di Minister di Edukashon akinan ku a hasi tur posibel pa asina Judson por a tuma su eksamennan na Hulanda. Danki na inspektora tambe ku a yuda nos i Judson a neem af den un solo biaha su eksamennan i a logra ku un bunita cijferlijst ke men sigur un momento speshal un alumno Ku un perseveransia i un gana asina grandi, tantu pa bida pero tambe pa su estudio i tabata ègt un momento awe pa nos a dun'é su spotlight tan meresí. Nos nos ta atmir'é hopi. Pabien pabien Judson, bo ta amazing. Korekto, e alumnonan aki tambe ta a drenta na e aña ei, despues na mart covid a dal, dus nan a pasa den e periodo ei e promé di dos aña tambe den e parti di covid ku ta ta pisá. Pues, pues bo ta bo ta ripará tambe na e generashon ku nos ta haña na skol kada biaha bo sa tin tin algu diferente, pero sigur alumnonan ku ta sumamente kreativo i alumnonan ku tin hopi futuro ariba hopi ramonan i manera nos skol ta konosí pa traha trata riba e talento di nos muchanan den kualkier área pa buska oportunidatnan pa yuda nan i nos ta kontento ku e 77% ku nos tin den e promé tanda. Tiki ménos, tiki mas ku aña pasá? E ta un tiki ménos ku aña pasá, pero tur aña e ta fluktua. Tin un bo tin un aña ku ta mas, bo tin un aña ku ta ménos, pero ainda despues di e di dos tanda e tin chèns di hisa pa 84, 85%. Sí, bo sa tur aña e ta un e ta un vibe, no? Nos ta pensa, ok, kon nos ta bai hasi nos diploma e e uitslag, no? Kon nos ta bai hasi el? Anto un kolega a bisa, ey, mi la wak un di e envelop antes, echt style bieu. Mi bisa, ey, esei lo ta un tema leuk. Dus ora nan a trese pa mi, mi ta manera, ey, go ahead. Dus nos a bai hasi esaki creatief, buska danki na Post Aruba ku tambe a yuda ku material i na e team completo di Filomena College Mavo ku a hasi atrobe un aña exitoso. Anto ya, na un forma úniko atrobe nos a trese esaki padilanti pa nos muchanan, nan famia. Bo bes por a mak mei euforia, bo yega nèt pa mak mei euforia di ora nan ta habri envelop, nan ta haya nan potret adje den bistí ku nan toga kaba, esei ke ven ku nan a slag. Danki na juffrouw Joan, mi ku ègt duna un èkstra danki i tambe na juffrouw Noraima ku a hasi tur esaki posibel i tur esnan ku a yuda, pasobra sin nan ayudo Esaki no ta un one woman show, esaki ta un team completo cu ta carga e scol como un famia cu ta e famia di Filomena. Al final di palabra motivacion pa esunnan cu ainda falta cu por hale toch? Wak, pabien na esnan cu a hale awor aki nan den prome tanda, cora cu esaki ta djis un stap mas pa bo por sigui pa futuro. Mi ta bisa tur mi alumnonan semper, sigui bay pa bo soñonan, pa con grandi cu nan por ta. Mas grandi e ta, mas e spanta bo, mas bon e ta. I tambe na esnan ku no a logra den e promé tanda, ku tin ainda oportunidat pa di dos tanda, hasi boso bèst, prepará boso mes bon pa esaki, sigur boso lo logra. I esnan ku no logra e aña aki, bo por logra otro aña. Pasobra no tur hende ta yega mesun momento, pero sigur tin un kaminda pa tur hende, tur hende por yega i por logra nan metanan. Ke men nunka, nunka give up, pasobra kada un di nos lo haña nos kaminda. No ta tur hende ta yega mesun momento, pero bo traha bo ta yega. Esei ta loke juffrouw Lampe, Raquel Lampe a splika durante ku el a duna un splikashon ariba e resultadonan di Filomena College. Pero nos a keda pariba un rato mas, si, nos a keda pariba un rato mas, nos a bai Sint Augustinus College tambe kaminda nos amigo Jeffrey Kelly Ta esun ku ta enkargá i ta responsabel pa maneho di e skol aki. Anto Brian ta bai bisa bo kon a bai ku e parti aki tambe. Na Colegio San Augustin, no muchu leu di Filomena College, ta mas o menos tin diesocho studiante, den mi parecer hopi poko. Examen Caridad ku a hasi examen e aña aki, di kual 83%, ku ta nifiká un total di diesinku studiante, A solamente a pues dia diesocho, diesinco a a slag den e prome ronda. Claro tin cu por her. Pero nos tuma nota un cantidad poco di estudiantenan, pues apenas diesocho cu a traha examen y 83% cu a logra slag den e prome tijdvak. Y e director Jeffrey Kelly ta conta con a bay ki aña y den e reportahe ta aki tambe cu nos colega Carlos Yedela a haci a tuma nota cu e di dos best geslaagde, e segun e mucha homber Curiel, su tata tempo tabata na Colegio San Agustin tabata best geslaagde tambe, pero señor Kelly ta elabora un poco riba e con e aña bay pa cu e examen candidaten. E aña aki nos ta tin un total di diesocho alumno cu a bay examen y di e diesocho alumnonan ey, diesinco di nan a slaag, cu ta trece nos riba un porcentahe di 83%. Cuanto ta bay haci her? Nos tin te awor aki dos alumno cu tin chens di slaag ainda cu her. Y naturalmente tur e alumnonan cu nan a slaag mes nan por haci her ainda si nan ta desea di hisa nan cifra. Mihor graduado seis vak of shete vak? Mihor graduado di shete vak e aña aki ta Brandon Curiel. Brandon partikularmente mi tin ku bisa ku su tata ta eks alumno di Colegio San Augustin i su tata tempu di su tempu tabata e segundo mihor graduado i e aña aki Brandon Curiel ta nos mihor graduado ku 54 punto. E record di mas halto di graduado? E ta 54 punto ku ta ku ta Brandon Curiel. E menes ultimo palabranan pa cu e esaki? Si, mi kier a gradici full e comision, mi coleganan cu a make it happen manera mi a bisa awe, encabeza pa juffrouw Tilke y juffrouw Kok. Nan ta ta full un comision hunto cu otro coleganan, tur e coleganan cu a yuda, a yuda cu e adornonan cu bosonan por wak, hunto cu meneer Faro, juffrouw Elly, nan a set up e pa E resultado lo wordo duna via un baña mester na chemische reactie. Hopi leuk y mi ta gradici tur mi coleganan cu a yuda pa make esaki happen. Hopi hopi danki. Mi ta hopi alivia, mi ta hopi happy cu con cos a sali, mi ta happy con examennan a sali y mi ta cla pa colegio. Ken bo ka gradici den ful esaki? Honestamente mi mama, mi tata pa pusha mi, Directie pa yuda mi na mi best geslaagd, nan a echt pusha mi pa haya mi best geslaagd. Mi mentor, juffrouw Thiel, el a yuda mi hopi pusha mi ku natuurkunde scheikunde. Ora mi ta mester di su ayuda, e ta einan. I honestamente, Kenneth, Kenneth a yuda mi hopi. Un amigo di mi yama Kenneth, el a yuda mi hopi den examenperiodo. Tokante bo tata, bo tata a yega den skol aki den pasado nos a skucha i tambe konta nos un poko. Sí, mi tata a yega di bai den skol aki den pasado. El a sali su vierde klas, el a sali bes di dos mihó geslaagd. El a dor di un punto el a pèrdè, anto el a pusha mi aña aki ègt pa mi sali bes geslaagd i mi a apresiá hopi. Anto e ta ègt un e ta hopi importante den famia pasobra mi a sali bes geslaagd e aña aki. Konta ku e sentimentonan. El a bai hopi bon di promé trimester, di dos, di tres i eksamen puntonan a bai bon. Mi ta hopi agradesí na tur mi mi mayornan, skol, tur mi dosentenan, mi amigunan ku nos a studia huntu tin bia. Anto djis un bon aña, el a bai bon. Mihó ku mi a kere. Komo ta sinti di ta e di tres mihó graduado? Basta bon. Ami no a lanta awe mainta djis kier slag. Pero pa di di tres, mi a wak ku mi eksamennan a bai hopi mas mihó ku mi a kere. P'esei mi ta di tres e ora. Kampion bo ta ruman. Ai ku a bai mihó di loke bo mes a kere. Esei men ku tòg bo a invertí basta tempu den bo estudio. El a ler. Si bo no a ler, bo por pak bo slag si. Eksaktamente. Pero hermano, e e bo a ripará ku kada biaha, kada skol ta bin ku nan mesun estilo di saka e resultadonan. Tin ta hasié pa bahamento di lista, manera forma tradishonal di Colegio Arubano, uh -huh. Mas skol a bes ta kopiando e sistema ei. Pero, por ehempel, na Filomena nan hasié ku un sistema di di post. Pues un karta, e e ka nan yega den e kaha i tur hende habi habi nan karta huntu. Pues si tin mas skol ku ta hasié di forma diferente, tin ku tin ku bo tin ku piska den den waterval. Pues tur den un forma kreativo i tur aña bo ta wak diferente forma tambe ku nan ta nan ta kambia. Hopi bon. Anto e e pero kon ta ki interes pariba? Pasobra bo ta sinti ku e kada aña E tin interes pa mas mucha na skol pariba of? Bo sa, den kombersashon ku direktora di Filomeno Colegio mes na mas ku un okashon aña pasá mi a sintié aña ki el a bolbe konta mi, off off record, ku bo ta mira desaroyo di no solamente ekonómiko, hopi desaroyo parti pabou di brug hotelnan etcetera, famianan ta mudando bin biba mas parti pabou I bo ta nota esei tambe na examen karidat. Bijvoorbeeld si nos wak e de siguiente ku nos ta bai, por ehempel un kolegio San Antonio of un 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 La Salle College, nobenta, shen piko muchu ku ta hasi examen, pues e klas klas kuater. Si bo duna hasi den komparashon ku Kolegio San Agustino ku ta apenas diesocho examen karidat of un Diesocho. diesocho. Of un Filomena College ku tabatin un ma sikuenta i piko studiante ku a a slag den prome ronda pues bo ta mira diferensia den e skolnan parti pariba di brug kompará ku esunnan pabou i e ta e ta Obvio ta mirando e desaroyo economico cu tin ariba nos isla cu hopi hende casi no ta ke biba pariba mas pasobra tur cos ta mas ta sosode parti pabou no. Ya. Esaki sigur ta noticianan cu ta importante pa bo sa y ta p'esey awe nos a dicidi di habri nos noticiero awe djabièrnè cu e tipo di noticianan aki pa mira positivo, exito di nos hobennan ta mañan cu nos ta bira mas bieu of ami anto mi ta mas bieu cu Brian logicamente. Hopi mas. Alá ta bieu ku mi. Alá so ta bieu ku mi. Anto, um, e ora ei nos ta, nos ke trese informashonnan positivo tambe pa komunidat di Aruba i e ta, e ta trese un tambe un, e ta trese un, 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 un Un vibe positivo. Un vibe positivo, pero e ta trese tur esnan ku ta sigui nos notisiero ku ta di mas edat kon nan tambe a Tempo pasa aya. tempo aya. Pero e ta, e ta pone bo rekordá hopi konan positivo. Pero Ta tin mas skol ku nos a bishitá, Brian. Sí, eh, Bo puntra mi tambe riba desaroyo di e skolnan pariba, toch mi kier añadi esaki, por ehempel na Filomena College e. Nan ta hasi hopi promocion si, Sí, nan ta hasi open dag pa bo trek e muchanan. I Abraham de Verde School San Nicolas tambe ta hasi, dus bo ta echt sinti pa nan atrae muchanan parti pariba pa bin e skolnan i ta skolnan ku sa tin bon resultado i tin bon resultado i den e parti di so ora bo bai klas vier examen bo tin ku kies pakèt, dus pakèt esei si bo ta kies wiskunde bo ta lag'é afó i por ehempel na Filomena College e direktora señora Raquel Lampe lo konta ku E ta sinti ku den parti wiskunde, scheikunde etcetera ku e interes ta birando menos. En todo caso na su skol, na Filomena College. Pues e parti mas e pakete humaniora, pues e parti e idiomanan e kombiná ku ku aardrijkskunde, geschiedenis ta tin mas interes kompará ku entre otro e den komparashon ku geschiedenis òf scheikunde òf natuurkunde. Pues e interes den e parti ei ta birando menos si. E ta mas kompliká pa siña tambe. Esei mi ta ami mes ta slag ku humaniora, mi ta tin wiskunde, mi a drui promé bia. y a cambia pa humaniora den di dos aña. Pero nos ta bay tambe La Salle College, un school cu Pero, bas. Well, prome cu bo sigui, e no a bisa bo si con e con yen nan ta ta nan ta pa e proximo aña escolar? No, no, no. Nos no papia riba esey, pero e interes ta bisa cu ta sinti menos den parti di scheikunde, natuurkunde, Ah, ja, ja, ja. wiskunde, etcetera. E, Cierto. e partinan cu bo tin cu comprende y no Cierto mas vak. bien, si, cu no mas bien siña for di cabes. E na La Salle College riba De La Sallestraat tambe nos a bishita nos colega Natalie Winterdal hunto tambe cu demas coleganan tabata presente. Y ey ta caminda cu 96 studiante a bay examen, di 96, 69 grado. Net bira. Sí, pues ta conta cu den un promedio di 72% y ey nos a conversa cu e director, e mihor graduado y tambe mayornan cu a conta E sentimentu pa ku nan yu ku a slag i ta kla pa sigui e siguiente etapa tin ku ora nan kaba mavo bo tin bo tin e opshon sea bo ta bai APE ku ta riba mbo riba nivo nivo tin opleiding kuminsando for nivo tres, kuater i awendia hasta sinku òf bo ta skohe pa bai Colegio Arubano òf Colegio Nigel Matthew na San Nicolas i hasta tin studiantenan ku ta skohe tambe pa sigui un studio na Hulanda esei no ta esun mas popular ora bo kaba mavo Pero tòg no opshon ku bo tin pa sigui despues di mavo. Pero en todo kaso ta e siguiente raportahe ku nos tin ku nos kolega Natalie Winterdal huntu ku nos koleganan ku tabata presente ku a konta kon a bai ku La Salle College ku aña aki tabatin 72% ku ta un poko ménos kompará ku aña pasá. E preparacionnan a bay manera cu tur aña nos a haci nos esfuerzo, nos por di motiva e alumnonan pa nan haci nan best dor di laga nan practica hopi. Nos a tin e aña escolar aki, nos a cuminsa e aña cu shen alumno mas o menos, pero durante e aña toch tin alumnonan cu ta cay afo pa cualkier motibo cu por ta personal of pa motibonan medico. A la fin awor aki nan nos tin 96 alumno cu ta den e examenjaar y di e 96 alumnonan aki tres alumno mester warda ainda riba nan resultado pa motibo cu nan no a haci un examen den e prome tijdvak nos ta bisa. Awor di e total aantal alumnonan cu ta examenkandidatonan cerca nos actualmente nos ta na 72% graduado e aña aki. E persentahe di mas halto ku nos ta tin ta e añanan di Covid, pero esei ta un añanan unda ku ta tin hopi versoepeling i adaptashon den e reglamentonan pa por gradua di un eksamen. Entonces e aña einan mi kisa nos a yega kasi 100%, e tabata nobenta i algo, mi no sa for di mi kabesa hoor kinan, dus pordona mi pa esei, pero un averahe si nos ta tuma e ultimo sinku añanan no teniendo na kuenta nos aña di Covid, nos tin un averahe di 87% graduado na La Salle College. E aña aki bolbe nos ta hasié mihó graduado pa. Zeven vakken ku e aña aki ta un examenkandidaat mucha muhé i pa zes vakken e ta un examenkandidaat mucha hòmber. Wel, mi ta sinti mi mes hopi great ku esfuerso ku mi a hasi tur e mi a drumi te tres or di mainta, mi a hasi un esfuerso ku esei ta danki na Dios, danki na Dios tur tur kos ta posibel. Bo a duda ku bo ta bai slaag? Mi a duda un tiki pasobra semper tin manera eksepshon si i si no, pero ya ku Dios su poder nos a slaag. Ami? Ah, mi ta sinti mi chef grede pasobra mi tata sa ku mi tin slag. Bo manda mas mas leer, mas leer dos luna promé ku examen, p'esei. Sowieso mas leer dos luna promé ku examen. Awor kiko ta bo siguiente stap? Ami pensa di bai studia na Hulanda, mbo na Hulanda di General Engineering i mesun ta mesun ora mi ta na studia bai hunga ku un team mai bona na Hulanda, futbòl. Mi ke pidi un danki na tur mi docentenan y tambe mi famia cu a support mi durante e temporada aki, hiba mi scol, zorg pa mi tin cuminda tur dia y djis stay pa mi. Pero mi ta sinti mi hopi great. Awoki e stap ta pa bay havo cu Shuttlebuck anto despues VWO y hopefully por bira un doctor un dia of siña aeroscience. Ami ta hopi orguyoso mes di mi yu. El a traha duru p'e y el a bisa mi ke ta 100% sigur ke lo sla, ke men nos no a duda. Hopi, hopi contento, pasobra ami a kab'é manera un, mi no sa, 2004 nan sigur mi. Anto pa mi yu tambe kab'é, anto ya mi tin un yu mas ki nan, pero ainda falta dos aña mas pa bai, ke men mi ta hopi contento. Esaki ta skol, esaki ta La Salle Colegio, no? Sí, Esaki ta La Salle skol ku eh, eh, Theodor di ku e tamba bishita e skol, kila saka portret, pone ye koha, e rekorda e speelplaats kaminda tabata sinta. No e klas, pero e speelplaats. El a saka un selfie kara un poko feo, sí. Sí, kada bes e hende tabata dje bon mucha e tempo bishita skol, ho ne? Pero mi tamba bai skol e tempo, esei ta skol di Maiki Lacle tempo ya, meneer, Yes. em, meneer, em, em, eh, diferente docentenan ku tabata duna nos les na e skol aki. Em. Bo sa locual un di e mayornan a remarca y ta bon pa subraya riba dje tambe ta cu e studiante ta mencione e e factor, hopi bia e factor di di scol, cas, mayor e ta hopi importante pasobra un si un de den den e tria akinan si un cay afo e ta bira dificil e sosten di mayor ta hopi importante pa e studiante pa tin tempo pa siña Pero no solamente sosten financiero, pero foi mainta, moralmente, eh, bo tin bo desayuno kla, hopi estudiante ta lanta, desayuno ta kla bai skol, e parti di buscamento di, di estudiante merdia, y e sosten tambe, no? Y cu skol pues ta un, un tres factor cu ta, cu ta complace otro y ta genera e exito di estudiante tambe. Hopi bon. Y ta cua ta e ultimo school cu nos a bishita tambe? Of funchi e penultimo schoolnan? No, nos tin mas, pero nos a escoge esakinan cu nos a pasa awe, pero djalu nos lo tin mas di e scolnan cu nos a bishita. Nos a bay tambe Santa Cruz, Colegio San San Antonio, Antonio. Ma, Mavo. Meneer Lita na cabes? Eh, meneer Lita na cabes, meneer Lita na cabes, si. Ey nos colega Leo German tabata presente den un foria, e mes ta bezig ta dicidi na momentonan aki na cua scol e ta bay manda su su yu. E ta haci e mes slag. Si, si, si. Ah, pero el a gusta scol a bisa mi, e ta bezig escoge pasobra segun mi su yu homber tin cu bay sigui e siguiente etapa, el a gusta ayer Pues e dia ku el a graba, si ku mi ta ayer el a bai no. I einan tin shen dieshete studiante, examenkandidaten, ku a bai examen i di kual 94 a slag den promé ronda. Tin ku por her ainda, pero tin kuater ku sigur a druip den i ku tin ku hasi aña di nobo. A kual, Kuater? Kuater a druip sigur. No ta Pues, hopi. no, no, no ta hopi. I si bo mira e kandidat ku a bai, kuater druip. I ta konta ku un total ora di 81% di studiante ora ku a slaag den e promé ronda. Ei tambe tabatin un bon ambiente den Santa Cruz, serka di e Colegio San José, serka di Santana, kaminda ku nos kolega Leo German tabata presente i a kombersá ku e direktor, pero tambe ku e algun studiante ku a konta kon e aña eskolar aki a bai pa nan i kiko ta beta nan próksimo paso tambe oki ku nan terminá Mavo. E aplauso p'e promé sinku geslaagdenan. Tres, dos, uno! E preparashon a bai hopi bon. E ta un aña ku hopi reto. E ta un aña ku nos ta tin un kantidat grandi di kandidato ku bai op eksamen. Nos ta tin na kuminsamentu di aña 120 ku pa nos komo skol ta hopi. Nos a krese ku un klas aserka. Esei a trese su retonan kuné, pero nos semper ta ta stabil si den e kantidat di alumno ku ta ta tin un bon preparashon. Na final 94 a logra slag di esunnan ku a bai op pa eksamen, ku ta duna nos un 81%. Nos tin dieseis ainda ku tin ku hasi herkansing pa slag. Lastimamente kuater no a make it i nos tin algun, fe mi kabes tres, ku tin ku traha un zieken examen. Dus ke men ku un vak nan no a traha debí ku nan ta ta malo. Dus esei ta hiba nos na fe mi kabes shen diesshete segun mi ku uiteindelijk a hasi examen di kual 94 a slag. Aña pasá, pero aña pasá despues di tijdvak twee, dus despues di herkansing nos tabata na 96% i nos a spera di surpasá 90 e aña kinan despues di herkansing tambe. Dus nos tin ainda trabou pa hasi ku e grupo di muchanan aki. Esei ke men ku mañan ku otro mañan tin inzage, nan por wak nan eksamennan, nan por kontrolá wak kiko nan hasi fout. Anto vanaf otro siman, djamars, herkansing ta kuminsá i nos ta schedule in èkstra lès. Dus tur mucha ku tin ku hasi herkansing pa slag ainda ta haya èkstra lès tambe pa nos duna e último push pa nan make it. Mihó graduado di shete vak. I e aña aki nan ta tin 19 mucha ku a hal un diploma èkstra, un vakdiploma. Dus banda di nan diploma di shete nan a haya un diploma, nan ta bai haya un diploma èkstra, nan a kis un vak èkstra. Dus esei ke men ku e aña aki nan tin un bèst geslaagde tambe di ocho vak. Anto e mucha muhé ta shete vak, Esmee Young segun mi, mi no ta kòrda su fam, anto e mucha hòmber ta Sushin Flanegin. Esei ta pa ocho vak. Conta nos un poco, Basali, nos ta bisa e mihor studiante den e shete vak. Con bo ta sinti bo? Mi ta sinti hopi contento. Cuanto tempo bo a prepara pa awe bo haña un bunito resultado asina? Mi ta kere m'a dedica mane bastante oranan dia, just like tur hopi hopi largo, hopi tempo. Tabata basta dificil, honestamente. E tabata bastante ora. M'a sinti hopi nervioso durante examen, pero m'a bai door. Kiko ta e mensahe ku bo kier duna pa esunnan ku no a slaag? Ku semper tin un di dos chèns i e no ta the end of the world. Hopi orguyoso di mi mes ku m'a prepará sufisiente i kontento tambe ku m'a sali bèste di di Oxe. Kuantu tempu el a dura bo pa bo por a train, pa bo por a leer i kon e tabata ta durante eksamen? E tabata difísil? E tabata ariba abou, pero m'a prepará sin kuater dia promé asina i ya m'a bai ku si mi no por hasi mas, mi ta sinti ku mi por hasi mas pero m'a hasi sufisiente. Si bo kier manda un mensahe pa e studiantenan ku no a logra, kiko ta e mensahe ku bo ke duna nan? Purba otro bia atrobe, otro aña wak pa hasi trante maduro y spera na mi ke. Inscripcion a cuminsa caba, nos tin awor akinan den miras cinco klas, e por bira seis. Otro aña si examen klasnan ta bai bek na kuater, mi ta kere ku nos esei ta nos, manera nan ta bisa na ingles, nos sweet spot, dus ku e grupo ku bo por handle i ku bo por manage bon. Dus esei ta algo ku nos ta bringa p'e tambe. Dus ku e aña ku nos a realisá nos mes ku e grupo ta ta hopi grandi, anto ku nos ta preferá di tin un grupo mas chikito ku nos por traha mas mas di serka ku nan, mas personalisá ku nan. Dus si, pa otro aña nos tin kuater grupo sigur. Esei ta pues nan ke hasi e klasnan of menos klas pa pone mas atencion ariba e preparacion di e hobennan entre otro pa examen klas. Esaki ta skol San Anto Colegio San Antonio aya Santa Cruz. na Santa Cruz. Ora bo ta bai direccion pariba, prome bo yega Santana, lora man drechi nana bai direccion Papilon, ey bo ta haye. Mientras tanto nos tin otro skolnan tambe ku nos a bishita. Anto esaki ta na San Nicolas, no? Colegio Nigel Matthew y den e entrevista na Colegio San Antonio toch speed tin algun cos cu ta hala bo atencion no. E pa cu trahamento di examen, a menciona e parti di nervio con un rol tin bo ta scucha cu a prepara un dos uno di antemano tin mucho homber a leer cuatro dia prome cu examen pues no ta tur hende mesun cos y ora bo a ke mensahe cu Leo puntra kita mensahe persona cu no a logra E no ta fin di mundu. E ta yòn, e purba un siguiente aña traha mas duru i kisas dediká mas tempu na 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 e skol i sigur bo lo logra tambe manera ta e kaso di e tur esunnan ku a logra den e promé ronda na Kolegio San Antonio. Na San Nicolas, Kolegio Nigel Matthew de aña aki 120 studiante a traha eksamen i e nan tin dos trayekto, tin un trayekto largo i tin un trayekto regular. E trayekto largo nan ta konsider'é ku nan ta nan ta parti e e klas kuater i klas sinku den tres aña, pues un periodo un poco mas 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 fácil of menos menos drukte y bo tin e trayecto regular ku ta kon e dos aña normal. Y si hunto si bo si bo compare ta 55% ku a logra den e prome ronda, pero si bo wak pa kada trayecto pues e trayecto regular 62% a logra den e prome tijdvak y den e trayecto largo 43% a logra a logra den e prome tijdvak. Y e director ta Ralph Cruz, caminda cu nos coleganan tabata presente. Y un bon ambiente tambe na Colegio Nigel Matthew na San Nicolas y bon resultado pa cu e prome tijdvak, pero toch tin ainda cu por score y logra den e di dos tijdvak. Y locual ta hopi importante tambe cu ta menciona cu hopi di scolnan ta pone tempo extra Ariba djasabra, pa for e periodo di herkansing ku ta bin awo. Mi kasá mi ta bai duna les di bia djasabra pa yuda e muchanan na Filomena College. Pa tòg nan por slag. Pa tòg nan por slag ainda, pues e ta un tempo extra ku e dosentenan, bo ta wak e amor tambe ku e dosentenan tin pa nan trabou, depende na vak ku nan ta dediká pa asina tòg por mira un bon resultado, no solamente tin ku kier pa nan materia, pero tambe pa e skol. Nos skol manera bo sa awe tambe a risibí e resultadonan. Nos a pasa henter nos mainta ta studia e resultadonan final i nos por bisa ku nos tin bon anunsio pa pa duna. I awe tardi manera bo por mira rònt mayornan, e graduadonan a bini, familiarnan a bini pa supòrt tur esunnan ku a gradua pa e promé tèk ku a gradua. Mi ta orguyoso di nos muchanan, pero di nos dosentenan Sigur sigur mas ainda pasobra nan a prepara e muchanan pa yega einan. Masha danki. Bon, laga mi kuminsá ku bisa ku nos tin un skol ku tin dos koriente di havo. Nos tin e koriente regular, havo vier, havo vijf, i nos tin un ku yama lang traject, trayekto largo, ku ta dura tres aña. Dus den e grupo ei nos ta dividí nan tambe. Es desir, e aña aki nos tin un redoblashon. di kantidat di graduado kompará ku aña pasá pa havo trayekto regular. E aña aki nos tin 62 por siento, seis dos por siento, kual pa nos ta hopi bon, nos ta bai hopi dilanti. Bon, mi tin ku bisa si ku e skol den un pasado ta pasa den un temporada difísil, pero nos a sali fe djesei i nos a demostrá tantu a nos di e parti di e dosentenan, pero sigur sigur e studiantenan a duna di nan parti. Ku bo tin un kantidat di graduado asina awe. Den havo lang trayèkt ku normalmente ta kore banda entre binti pa 25, 28 e biaha por siento ku ta gradua. E aña aki nos tin 43 den e promé tanda. I mi tin ku bisa ku den total nos tin ainda 12 alumno ku no a kompletá nan eksamen, nan tabata malo, kesenan, nan no por a komplet'é. I nos tin un tersera parti di nos graduado, graduado i otro ku no a gradua ainda ku ta bai hasi herexamen. E graduadonan ta hasi herexamen pa mehorá nan sifra, pa e ta mas bunita, pero nos tin un gran kantidat ainda ku ta skohe pa bai hasi her, pasobra nan tin un chèns pa gradua ainda. I kiko nos e ora ta hasi? Nos no ta solamente informá nan, pero nos ta krea e espasio tambe pa nan bin skol, topa nos dosentenan pa nan haña guia den purá den e dianan ki ku falta. E ta mañan, e ta otro mañan i te hasta nos ta bai un extra mile ku nan online òf djasabra pa duna e mucha e oportunidat real pa e por ta bon prepará pa e bin traha su èksamen djamarse na adelante. Nos tin 12 ku no a kompletá, 120 ku si a kompletá nan èksamen i di e 120 nan ei, 66 a gradua. Es decir, nos tin un 40 mas o menos, algo mas ku 40 ku ta bai hasi herexamen i algun tin ku hasi inhaal ainda tambe. Di nan, ami ta konvensí ku un tersera parti di nan sigur ta bai gradua. Pasobra nan falta un par di punto so extra i ta un examen nan tin ku traha, nan tin sinku seis dia pa prepará p'e ku nos guia aserka i nan entusiasmo ku sosten di mayor mester logra. Definitivamente, i no solamente ku pa Nigel Matthew komo nòmber di e skol nos por ta bisa ku nan ta ta eksitoso, mi ta konvensí ku nos dosentenan a traha tur ku tin, mi ta konvensí tambe ku nos studiantenan a duna tur kos ku nan tin di nan parti pa por logra. Anto e ora mi por finalisá bisando ku ami ta orguyoso. Mi ta orguyoso di mi dosentenan, mi ta orguyoso di e alumnonan, di e sosten ku nos komo skol ta haya di parti di mayor i di nos bevoegd gezag, ku nos por a hasi loke nos a hasi pa yega akinan. Anto esaki ta e komienso, e ta fin di e aña eskolar, pero e ta komienso di un trayektoria nobo. Kolegio Nigel Matthew a bai over desde e skoljaar aki na empeñá pa percura p'e muchanan mas tanto posibel, mas tanto posibel mucha gradua. Esey ta nos meta y nos ta bay p'e. Aki tres aña nos ta hopi mas leu y mas porcentahe di mucha cu lo gradua. Sigur sigur. Esei ta pues un tiki di selebrashon. Djalun nos trese mas di e ambiente dushi ku ta tin na diferente skol na Aruba, ku resultadonan, etsetera, etsetera. Shownan promé ku nos kontinuá, mi kier rekordá bo si ariba American Bar na San Nicolas, sa net pariba di BSL Laundry, ta bai tin un ambiente total. Ya, nan a tuma kontakto ku nos, nan a bisa nos, Speed, nos ta bai tin un selebrashon di dia di tata. Djasabra dia djesinku. Djasabra djesinku di Bahia no ruman. Djasabra dia djesinku, hermano, bo tin kita koi. Djasabra dia djesinku di juni. Ta bai tin, ta bai tin un, un celebracion na American Bar. Pone imagen pa mi, imagen pa mi. Ke imagen? Um, di, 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 di American Bar ku, ku sin audio. Anto e ora ei, um, e, esaki ta bai tin ambiente, ta bai tin special pa dia di tata, Chel i Balashi, e bucket ta bai ta 30 florin, Amstel Bright 36 y mixed drinks 10 florin. Tequila 10 florin. Esey ta bay ta na American Bar na San Nicolas. Djasabra anochi cu ambiente total cu abo tambe mester bishita y goza di ambiente cu American Bar ta bay pone na San Nicolas celebracion di Dia di Tata. Ya ya ala caba ta den VIP section caba. El a book y nan caba pa ta den den e VIP section a lalo bay tey. Unda esey ta keda Speed? American Bar? Esey ta keda poco pariba di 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 BSL Laundry, pariba di Grill 21. Ey, Ah. caminda con Captain Roger? Aha, y nan me ta keda. Ke bo tambe ta bon bini nanan, bo bay goza. Y ta bay tin pariba di Grill 21 y nanan den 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 calle Captain Roger, y nan e ambiente bay ta pa di ta. Bo bin ambiente tur tipo di muziek y ta bay tin un ambiente total cu e bòk di serbes etcetera etcetera. Sonan tambe Ecoson ta kòrda bo ku nan ta ei ku nan panelnan solar baha e preis di koriente te na sero ku e panelnan solar di Ecoson. Sera bo deal, nan ta finansiá bo 100%. 100% nan ta finansiá bo, bo ta pag'é den kuater, sinku, seis aña i ya for e momento ku bo kumsa paga e kuota ku bo ta paga ya bo ta spar e na koriente. Ke men ai despues di sinku seis aña nan ta finansiá bo 100%, dje sinku aña di garantia, ke men kiko mas bo ke? Esei ta ku Ecoson ku ke yuda bo. 699 37 70. Yama nan pa nan bin seka bo, bo ta puntra nan sin ningun kompromiso. I bo ta un splikashon kompleto. Nan ta handle tur kos. Abo no mester bai DTI, bo no mester bai niun kaminda, ni almar, nada. Nan ta handle tur kos pa bo. Ok? Esei ta nan trabou. Shownan, Dòkter Patrick van der Linde ta hasi um, sirugia plástiko i rekonstruktivo. Esei ta Dòkter Patrick van der Linde ku tei pa hasi e diferente trabounan, sirugia plástiko i rekonstruktivo. Anto bo por tuma kontakto kuné awe na 699 0499, 699 0499 pa un konsulta. Anto e ora ei bo por hasi sirugia, bo ke lanta bo bo pechonan i bo ke hasi un un Tur tipo di cirugia plastico Dòkter Patrick van der Linden ta haci. E ta un profesional, e ta bon, el a pasa na Bogota, el a traha den clinicanan grandi na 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 Brazil, etcetera. Awor e ta na Aruba. Bo cu e e tey pa yuda bo cu e cu e cirugianan cu bo ke haci. Pues tuma contacto cune, haci un bishita y haya sa mas di e trabounan bunita cu e ta haci pa bo. Hende hòmber i hende muhé, 699 0499. Tambe Gloria ta kòrda bo ku nan tin pelíkulanan nobo pa bo mira e wikènt aki, Inside Out 2, The Watchers i Agent Recon. Tur esei ta pelíkulanan nobo i na Gloria tin fiesta tambe pasobra dia di tata bo mag di yega laga papa kome na PF Chang. Y tambe na Olive Garden, Starbucks, Lettuce, um, Lettuce Eat, tambe Pizza Pizza, Ice Cream. Laga e muchanan hunga den e area di Stay and Play. Bai tambe tira un bista den e Gloria Market. Camina papa tin un bonita regalo den pe. Ke men kumpra un regalo pa papa aya na Gloria Market. I kòrda, Cecil e nan mema na un sports bar pa bo pasa dal bo drinks tambe, hiba papa bai kome i pasa ratu dushi o hiba papa bai wak un pelikula na Gloria. Ke men ambiente di di tata na Gloria bou un dak, hiba papa i nan laga papa kosa bai gol. Nos ta bai kontinuá ku mas informe kaminda ku nos bai nan promé. Um, kaminda ku nos tin den studio na momentonan aki pasobra awe Brian ta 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 kompañá mi den e den e reunion den e notisia di enfoke awe djabierna i nos tin den studio Mike Eman huntu ku nos den momentonan aki i Mike Eman ta huntu ku nos pasobra e ta preokupá e ta preokupá pasobra aparentemente gobièrnu ta kere. ku si bo yuda òf bo yuda no, bo duna bèk parti di loke bo ta rankando empleado públiko, esei ke men ku bo a hasi hopi kaba. Bon hasi hopi pasobra tin un grupo grandi afó ku tambe ta resortá bou di e mesun plaka ku ta drenta di gobièrnu pa nan por kobra ku no a haya un kompensashon, un indeksering i nan ta pendiente p'e. I mi ta skucha gobièrnu ta papia di dje. M'a mira ku sepa awe òf ta ayera a saka un ko i i i sepa mi ta preokupá, Brian, ha? Sí, sí, i i m'a skucha AFP ta papiando di algun tempu di un un programa òf un un sistema di bòlter kos i nan tin dies punto riba dje ku e nan ta kla pa bòlter kos. Señor Eman, bo ta huntu ku nos, kon a bai? Ta riba un dia Speed. Hopi danki pa e invitacion. Na e mesun momento un rato den e ambiente di graduacionnan cu tin, un palabra y un saludo na tur nos graduadonan y esnan cu ainda ta den e proceso, por ta tin algun cu ta den her, hopi exito ainda y esnan cu ta escoge pa bay haci un estudio den exterior. Hopi forsa y hopi dedicacion tambe pa por termina e estudio nan cu ta sigui despues tambe cu e mesun exito di awor. Mayornan tambe pabien, docentenan tambe pabien pasobra finalmente hopi bes nos no ta duna suficiente merito den e esfuerso aki cu e studiante ta haci, di e rol tambe cu e mayor ta hunga den henter e proceso aki y e educadornan cu ta carga cu tur dia e compasion y tambe e compromiso pa educa nos muchanan. Ke men un felicitacion na tur esnan cu a gradua. Nos ta celebra hunto cu nan di alegria pasobra esaki ta e generacion cu despues mañan ta bin tuma over di nos y carga nos pais. Brian, abo ta un di nan. Sí, entre otro. Mi mes ta wardando e resultado pa aki algun dia. E señor Eman tin un plan cu boso ta saliendo cune y ta ripara boso cuminsa bay caya caba, entre otro na San Nicolas pa un candidato. E dies punto, e con boso ke bay bolter cos? Sí, esey ta un parti importante y por ta Brian cu bo permiti mi dame un rato reacciona riba locual Speed Talk ta bisa awor ey. Ayera, antayera mi a entrega preguntanan na Minister President pasobra nos a haña karta di diferente fundashon ku ta bisa ku gobièrnu a anunsiá indexering pa e ambtenarnan pero tur e fundashonnan ku ta hasi trabounan similar pa nos komunidat i ku ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu gobièrnu no a duna nan klaridat ku nan ta bai haña e plakanan èkstra ku nan mester na subsidio pa nan tambe por duna indexering na nan empleadonan. Entre otro Stichting di Geestelijk Gehandicapten na Aruba ku ta hasi trabou hopi hopi importante pa esnan ku tin un reto ku sierto retonan grandi pa por ta un ciudadano den e comunidad aki y nan mayornan tambe tin e reto aki y lamentablemente nos ta mira cu educadornan di e muchanan aki pero tambe nos ta mira na Hospital tin un preocupacion, nos ta mira den Saba tin un preocupacion, den diferente di e stichtingnan tin e preocupacion cu gobierno ta interpreta su obligacion pa duna indexering, no unicamente na esnan cu ta traha directamente pa gobierno, esaki ta incorecto. Tin un carta di Minister Bermudez cu ta bisa cu semper gobierno lo keda para pa e rechtspositie di esnan cu ta traha den e stichtingnan aki. Kimen si un bes gobierno a dicidi di a kita placa for di tur esnan cu ta traha pa gobierno, pero tambe tur esnan cu ta traha den e stichtingnan aki, nan a entrega mescos durante covid e 12.6% aki cu a wordo kita for di nan, nan a keda sin haya indexering mescos cu tur e ambtenarnan no a haya durante ocho aña y awo cu ta bay duna e ambtenarnan algo e no ta completo manera cu nan merece. Awo e stichtingnan no ta hañando e plaka adishonal pa paga pa nan empleadonan tambe haña un indexering. Nos ta papiando di sentenares di trahadornan dediká na hasi trabounan hopi importante pa muchanan ku handicap, pa mayornan ku tin nesesidat pa asistensia, pa esnan enfermo den nos komunidat, pa nos grandinan, ke men un gran kantidat di esnan di mas vulnerabel den nos komunidat ku ta haña Yudansa di esnan ku ta sirbi hasi e trabou tur dia pa asistí esnan mas vulnerabel den nos komunidat, hustamente einanan gobièrnu ta dunando klaridat ku ta bai bin indexering i un rekuperashon di poder di kompra pa e persona aki tambe. Nos ta lamentá esei, nos a entregá pregunta ariba esaki na Minister President, nos ta spera ku nos ta haña kontesta pronto i Ban spera ku e preshon polítiko aki por yuda e fundashonnan pa nan haña nan sèn. Tin bia ta asina ta traha, no? Ora ku e gritonan bin di e fundashonnan, hopi biaha nan no ta haña kontesta. E kaso aki SVGA no haña kontesta, el a manda karta, pero hopi bes ta ora e preshon polítiko bin, bo ta mira ku e ora ei si ta bin un reakshon. Ban spera ku den e kaso aki tambe ta bin un reakshon na fabor di tur e fundashonnan aki. Preocupa p'e hecho cu aña di pasado y no ke reconoce awo y duna no? Exacto. Locual ta hopi importante den e caso aki ta cu tempo cu a introduci locual nan ta yama e prestatie management cu a bisa tur fundashon tur aña boso mester mustra kico tur bos ta haci. E tempo ey Minister Angel Bermudez cu a introduci e prestatie management a bisa si na tur e fundashonnan bosonan ta keda si Ku e rechtspositie mará na desaroyo di lokual e ambtenaar ta gana, ke men si ambtenaar haña kualkier ahuste, bosonan tambe ta haña ahuste. I e karta ei tambe e fundashonnan a manda pa gobièrnu, pa gobièrnu no bai skonde awor tras di minister Bermudez, manera nos a tende tempu ku e wèrksternan no por a haña nan plaka manera nan meresé, a kore skonde tras di minister Hooyboer, gobièrnu anterior, anto bo ta shete ocho aña den un gobièrnu. Anto bo no ta hasi lokual mester hasi, pero simplemente bo ke kita plaka di esnan ku ta traha duru pa gobièrnu direktamente òf indirektamente i esnan ku tambe a hasi e sakrifisio durante covid, esnan ku tambe a hasi e sakrifisio ku gobièrnu aki a nenga di indekseer shete aña. Anto p'esei nos ta sali na vanguardia di e fundashonnan i nan empleadonan pa pone preshon riba gobièrnu pa respondé na e karta i respondé tambe na e igualdat ku empleadonan aki meresé di wòrdu tratá meskos ku empleadonan públiko ta wòrdu tratá, pasobra nan ta hasi un trabou públiko, ta serbidornan públiko nan ta, esnan ku ta perkurá pa nos grandinan, esnan ku ta perkurá pa esnan ku un hèndikèp, esnan ku ta perkurá pa nos enfermonan, ta hasi un trabou pa esnan di mas vulnerabel den nos komunidat, pa nos pais i pa nos gobièrnu i p'esei nan mester wòrdu tratá igualmente ku un ámtenar ta wòrdu tratá i nos a insistí pa e kana e direkshon aki i p'esei nos a manda karta pa Minister President tambe. Ki bo ta spera? Nos ta spera manera sinta aki nana ku algun preshon polítiko. Tin bes e gobièrnu aki sentimientonan humano, sentimientonan di kompashon, empatia, komprendimentu pa doló di otro òf doló di e pueblo. Hopi bes nos no ta mira ku nan ta bisa tin e sentimientonan pa tin e empatia ei, pero ora ku preshon polítiko bini ku nan ta pensa ku nan por bai pèrdè voto, nan ta haña un un tipo di ambiente den e komunidat ku no ta na nan fabor polítikamente, e ora ei por ta si nan ta bai realisá. Pa nos ta importante unda ku nos tin e forsa pa por ehersé e preshon aki tambe den parlamento, nos ta hasiel i pafó akinanan mi ta haña hopi importante pa ta e bos di esnan ku a manda nos e karta i nan ta spera tambe di parlamentarionan ora ku nan manda un karta asina ku nos ta hasi algu kuné i nos a hasi algu kuné, nos a manda karta di biaha, mi a entregá e karta anteayer a kaba djaluna mainta trempan na Minister President y ya, awe ta birando djabièrnè y ainda nos no tin contesta. Ja. Y, y eigenlijk, mi, mi no ta comprende di con hasta nan ta laga nan afó. E con aki ta mesun weganan ku wòrdu hungá den pasado tambe, ku e pensionadonan, ku tur e hendenan aki. E kon ki ta, e ta poko preokupante, pasobra bo sa ku e kon ki ta bin bèk pa bo. Sí, e ta manera Speed ku nan kier pa hendenan roga, pa hendenan pasa den un angustia, pasobra. I loke bo nan ta haya bek no ta loke, ta menos di loke gobièrnu a ranka for nan tambe den hopi okashon ku tur e medidanan ke kone. Mucho menos, anto Speed tambe den un okashon anterior mi ta kere nos ta papia riba esaki, biapsa mi a bin ku e schaal pa kompartí ku Speed ku Patrick, ku ora bo wak Ku manera gobièrnu a hasié na e momento aki el a hasié riba persentahe. Tempu di nos gobièrnu nos hasié un nominal bedrag i ora bo pone un bedrag nominal e ta kumbiní esnan ku ta mas abou den e skal. Pasobra si un hende ta gana 2000 florin i bo bis'é ku ta haña 5%, e ora ta haña hopi tiki kompará un hende ku ta gana 5000 florin ku ta haña 5%. Anto p'esei e tempu ei pa hasié sosial. i pa yuda esnan ku ta mas abou ku ta hañando e doló tur dia. Pasobra tur hende na Aruba ta sufriendo na e momento aki. Asta un middenklasse, un upperklasser, plaka gewoon no ta rindi manera ku tabata rindi antes, pero esnan abou ta sufriendo, gewoon den miseria nan ta. Un hende bou di 2500 florin na e momento aki, ku CBS mes ta bisa bo ku bo pa un hende sobrevivi na Aruba bo mester 2500 florin, anto ban bisa un ambtenaar di schaal één ku ta gana 2500 florin tin tres yu mester 5000 florin pa sobrevivi, nan a haña E percentage di nan salario ke men un ambtenaar asina por ta ta bai haña 75, 80 florin so di recompensa pa un perdida di poder di compra ku manera ku CBS a publica den e ultimo shete añanan e perdida di poder di compra pa un ciudadano ta 600 florin pa luna el a perde ora ku ta un solo persona. Den kaso di kuater persona den un famia, el a pèrdè 1500 florin di poder di kompra. Ke men, lokual gobièrnu ta dunando bèk aki ta peanuts kompará ku lokual e personanan aki a sakrifiká i e ta peanuts tambe, Speed, i esei ta un interogatorio hopi, hopi grandi ku ta biba den e komunidat aki, ta unda e plaka di nos konsiudadanonan ta bai. Pasobra. Bo no mira nada. No, i bo ta wak e sifranan di Centrale Bank. Banco Central a publica poco dia cu durante di gabinete Mike Eman na 2017 tabata tin 1.1 miljard di entrada government revenue. E gabinete aki tin 1.6 miljard, e tin 500 miyon florin extra pa aña compara cu nos gobierno. Kompará ku un gobièrnu ku tabata hasi kos den e pais kiko bo por a wak tur rònt di Aruba, bo tabata wak desaroyo ta andando, invershon, tambe den poder di kompra di nos hendenan, e kuenta di indeksering tabata kada despues di ocho aña, tur aña hendenan tabata haña indeksering, tur aña tabatin toeslagen i oumentonan di toeslagen pa esnan di ménos rekurso òf esnan riba un mínimo loon. Awor bo no tin nada ocho aña ba kita kita so ba kita ba redoblá. BBO di tres pa seis, despues ba haci shete, despues ba bin cu shete mas na frontera. Bo tin 500 miyon florin extra di entrada, anto ora bo wak rond den nos pais, ta sufrimento bo ta wak. Poco dia ei Speed mi tabata den e bario di Mabon, den e dianan aki hunto cu amigo colega Herdey nos canando den e bario di Companashi, si bo mira con sushi Aruba ta birando, con deteriora tur e areanan publico, caretera, trotuar, luz, tur cos ku gobièrnu tin ku zòrg p'e. Na Mabon, siudadanonan ta ta yora ku mi ku e dos áreanan públiko ku nos a traha, e kancha deportivo ku nos a traha na Mabon i e park ku nos a traha na Mabon, ta gewoon inaksesibel. Nan no por ni yega riba dje. Muchanan a bisa mi, nan no por ni yega ariba e tereno ei pa hunga, pa lokual nan a wòrdu traha. Ke men, gewoon e gobièrnu aki ta neglishando tur, tur di su di su obligacionnan pa cu e ciudadania y e ta haciendo dolor tur rond di Aruba unda cu nos yega. Ya. Ban wak con cos ta bay cana den e proximo temporada nos dilanti, pero e e sinti tambe cu tin hopi cos ta pasando cu tin investigacionnan andando, tur esey ta canando y y si cos yega asina leu mi ta kere nan no ta bay manda gobierno cas. Tur esey bo ta mirando nan ta keda rect caminda cu nan por. Hopi bes spit den e dianan aki den kaso di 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 Glenbert Cruz nan ta puntra nos naturalmente nos reakshon. Mi prome reakshon ta ku nos no tin plaser den ningun di e kosnan aki ku ta pasa ku un sirbidor òf un polítiko. Esei ta boso, nan si? Si, nan ta hasi fiesta, no nan ta hasi solamente fiesta, nan ta busk'é tambe. Un diferensia hopi grandi den un kaso manera ku tin na e momentonan aki. Den e kaso di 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 imigrashon ku tin e momentonan aki ta ku tur e kasonan ku tabata tin kontra mandatarionan di avp ta inisiá dor di e politikonan di e gobièrnu di mep. Ke men no ta ku di repente Ministerio Públiko a lanta i bisa bo sa mi ta bai persiguí Tico Cruz òf Henny Eman òf Benny Sevinger òf Paul Koe. No, ta nan a bai Ministerio Públiko insistí, pone preshon, traha rapòrt. Pone mas plaka pa mas hende di Hulanda. Aki no solamente ta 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 tin placer ora ku un persona i su famia, ora mi tende awe ku un un persona ku ta wòrdu interogá ta wòrdu transportá ku ambulans, e kosnan aki famianan ta pasa den den momento di di kasonan asina. E hendenan aki no solamente ku nan ta buska e tipo di kosnan aki pa nan oponentenan polítiko, Nan mes kier nan pa nan oponente. No solamente nan ta, nan tin satisfaccion di dje, pero nan mes kier nan. Anto, Tin asina hopi ekspreshonnan ku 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 for di Biblia mi nos ta haña what you reap you sow, lokual bo ta sembra bo ta kosechá. Esei ta kosnan ku tin parse ku señora Evelyn Wever Croes ku tur dia ta biba ke rincor. Mi ta kere ora mi tene señora aki e no por papia sinku palabra Mike Eman Mike Eman. Kimen bo por ta bibando ku e vishon di kiko mester hasi pa e pais aki, kon nos ta lanta e pais aki, kon nos ta saka nos hendenan for di pobresa, kon nos ta perkurá pa un penshonado tin sufisiente entrada. Bo ta kere esta di realidat ku tin afó? Mi no ta kere, Smith, mi no ta kere, mi no ta kere ku ta posibel ku bo. Òf e ta bira kara p'e? Totalmente, i poko dia nos ta kompartí tambe, mi tabata wak dilanti Zara, tin e driehoek einan pará ku ta manera e pida lugá públiko. Un auto a pasa el a ranka un par di e tubonan ku ta kuida e pida lugá, e driehoek ku tin enana. Auto no para riba dje. Mi ta pasa tur dia enana pa mi bai kas di partido. Tur dia mi ta wak e tubonan ei benta afó. Mi ta kere seis siman òf dos luna. Mi tin gana di lanta telefòn. Ami no ta manda tardi yama Marlon Cruz na DOW. Pasobra esei lo mi a hasi e promé dia pasobra bo por imaginá bo ke kos ei a keda tres luna asina. Einanan spit, Brian sa pasobra mi ta para einan ta warda nan. Einan ta unda, einan ta unda nan ta bira pa nan drenta den e parking lot di minister. Correcto. Ke men shete, ocho minister ta bira einan tur dia. I e kos por keda tres luna, e ta gewoon un prueba ku hendenan aki no tin se. Ami yega e prome dia na Mawake koi Marlon busca Marlon Cruz lo e confirma bo Mike e mana cana awe riba Liña Park luz no ta cendi pa ora yega cas merdia shete ora y mei mainta prome call Marlon ey Marlon luz na Liña Park cendi of luz na Inal no ta cendi of manda bo hendenan bo mester tin manera ta bisa de oog van de meester maakt de paard vet te si e oog di e meester mes no ta wak no ta worry Tur kos ku ta bin abou no ta bai wòri. No por ta asina spit ku den e bario Mabon, ban bèk na Mabon. I e trahadónan eigenlik si nan haya sa, nan ta bai hasié, no? Pero e kos ta ku nan nan por ta toka minda. Anto abo komo mandatario ta mira e koi i men. I i e di ariba bin abou tambe, si nan sa ku ora kosnan ki tuma lugá, Ta bin un call di biaha for di minister president of for di ministerraad, ey, pone atencion e koki, con e koki por ta asina, nan tur ta bay ta mas skerp y mas pendiente, pero no tin esey, hende no ta worry, cuatro ora y media nan bay cas, djasabra, djadomingo nan no ta traha, nan no ta traha, nos no ta traha, bo sa, nos no ta traha djasabra, djadomingo, nuebe or, dies or djanochi, pakico e responsabilidad di gobernacion di un pais, unda un koki ta caba cuatro ora y media di atardi, Bo mester ta pendiente constant pa locual ta pasa den bo pais. Y pa mi bin bek spit riba e bario di Mabon, hustamente tras di e complex di e casnan di pueblo di Mabon, di FCCA por cierto, tin henter un dump a wordo crea e trasnan cu sushi ta wordo benta y tur esaki tin di haber logicamente tambe cu e maneho di cera e dump sin tin un alternativa. Nos hendenan no tin placa pa paga mil euro pa hiba un baki pa unda cu nan tin cu hibele. Nos hendenan no tin e sèn ey, ke men sushi ta cumula of den nan cura of e ta cumula den nan bario y Speed esaki ta locual nos a scucha tambe di e ciudadano di Mabon. Mi no sa cu boso tene Klainan pa kompartí ku nos siudadanonan, pero nos a papia ku nan i nan a ekspresá nan doló ku plaka no ta yega, sushedat, parkenan di rekreashon, tur kos ku mester pa un pueblo por tin un bida husto, tur kos ta wòrdu neglishá den e barionan aki. Totalmente inakseptabel. Gobierno, e suma di shen dje sinku ei, nos ke hasi seishen florin. Primer, bo salario e ora ei lo no ta 1870, bia 2004. Ta e gol di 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 nos hasi pa pensionado i pa hendenan di salario minimo. Tu sabe cuando estamos gobierno nos a subi e salario di e werksternan, di e publico. Despues nos a subi di SCOA, anto minister Rudy Lampe a bin bahe bek. El a wòrdu subi bek? Si, nos ta ganando minimo. Pero mi a introduci un areglo cu si bo traha cinco aña bo ta gana tanto, si bo traha dies bo ta gana tanto. Cuanto aña abo tin ta trahando? Mi tin diescinco aña. Bo mester ta mas cu salario minimo. Bernardo ta bes ta huur e cas? Huur de huur, de tres cent. Y nan no ta bin mas e mantencion? No, ta falta mantencion, so e dak E dak mi awoki si awa si yobe mi tin problema pasobra e awa ta pasa paden. E ta pasa paden awor mi ta yu hende pa yuda mi hasi e hetnan limpi. Pa e awa no bin paden. So e awa bin paden pa asina e awa yobe e awa a basha paden. Ki tempu ta ultimo ku nan a bin hasi mantenshon? So se ta di februari, di februari nan a bin na februari mart nan a bin nan a pega dos porta nan no bin mas. E di e bario ki ta hopi maus. Anto mi ta wak muchanan kier hunga einan anto nan no tin luga pa hunga pasobra tur e kosnan ta kibra anto mi no ta haña esei ta husto. I di mantenshon di e parke no tin nada? No, nada. Tur sushi ta bou anto matanan ta krese tur e koi hunganan ku e muchanan zoya so nan ta kibra pues i mi ta haña ku si ta E tin posibel. iluminashon? No. Iluminashon tampoco. Tempo cu nos a traha e canchanan, nos a laga nan hopi bunita y e gobierno actual no tin mantencion, pero nos tin cu traha duro riba esey. Ya bati pa e hopi tras Wel ta kolori ke koni pero e bo ta wak si muchanan haya hopi falta di e hutnan mas tantu e hut e koizoyanan ku tur e kosnan. Tur a kai atras? Si ta tin tin nan ta putri ke tur e kosnan. Mantenshon di nada? Si mantenshon ta poko skarso finansieramente si anto si no ya muchanan lo ta riba kwarto hopi ta hunga normalmente pero lo ku ya parti poko. Bo ta shushi tambe? Si, mas tantu tin glas kibrá i koni. Anto muchanan no por hunga adekuadamente riba e park, no? Anto p'esei ta biaha aki pa akinan mi nan ta hunga òf kiko ta. Si. Thank you guys. Lo ke a pone su derecho e veld di futbol, nos pone futbol. Se bati keda sali pa e leo, i e matin ta hinka riba e ta por. Kita mata nan pero nan ta derecho gol nan casino. Hopi mata hinka riba e No, pero mata hinka hinka si tin. Mata hinka hinka. Si no tin pa bisa. Ya empezá boso gana kinan. Bai wak nos wak si ora nos cambia gobierno. E mantenshon. Ya e mantenshon si no ta bon. Gana su hopi bia tin sushi, no tin caminda pa tira sushi, tin hende no moda of manera pa tira sushi, comprende? Y ora cu bo bay tira sushi hoy en dia bo tin cu paga extra tambe. Paga y tin cu no tin tampoco. Casa di bo of di FC? Ta huur. Den haci 30 aña otro aña. Y con ta ke mantencion di cas? Ya ta nos mes ta mantene, anan no ta mantene pa ten ke met. Si mi casa ta haci. So si bo nan bini bo tin cu paga. Y mi casa ta stupi. Casa ta trahando ainda? Ta traha. Tin biaha e mes a ribi. Ya pasa nan pidi e hasi, el a hasi full e banda. E ultimo mensahe ku mi por laga ta ku simplemente ya un mihó Aruba no. Pasobra manera nan ta bisa e ta propaganda ku tur ko Aruba dushi tera pero nos tin ku biba dushi tambe riba nos tera. No biba un sistema sinberwensa ta pero ku bo ta traha pa bo kono. Ane e Bijbel ta bisa no kondisha kos di otro, mihó bo tin bo meun kona no. Esei por bisa p'e futuro p'e muchanan tambe no. Anan ta nos futuro no. Suave mi ruman. Necesidad mas grandi cu nos tin actualmente ta limpieza den bario. Demasiado mugre, e cayanan ta hopi sushi, e parkenan, aki nan tin uno cu ta na Werki, y nan tin un lugar pa muchanan hunga, si bo ta bay wak nan, e ta na na Werki tambe, yen di yerba, bueno, e no ta adaptable ni pa mucha ni pa grandi, ni pa hende grandi. Esei nos a wak tambe, nos a haña basta e muchanan ta riba kaya pasobra ku Nan no tin e cancha awo pa hunga. Tin lugar pa esparcimiento pa e bay haci su hunga o tira un rato disfruta de naturaleza no tin nada. No. Cuanto aña bo ta biba aki? O lo mi sinti nan 21 aña caba. So dia nos a traha e canchanan, nos a purba di haci e lugar mas atractivo. No, prome si e lugar e tabata bon, mi ta acorda cu mi mes tabata bay cana y na na tardi, pero aworaki bo no por drenta y nan. Pasobra mi ta acorda cu e tin otro salida parti pa bao, pero tur e lugar ta na werki. Dia pa dia ta mas, mas, ah, con ta bisa? Mas. E ta cay atras. Si, e ta cay atras. Kinan mes nos tin un parke pa mucha pero mm e yen di boter di glas, muchanan ta bin kinan nan ta hasi desorto, pasobra no tin no ta adekua pa nan bin hunga. Correcto, correcto. Anto esei ta un di e prioridad ku nos mester, iluminacion tambe ta hopi importante. Pasobra aki por lo menos mi tin un luz einan, pero si bo ta bai kana anochi e bario ta demasiado oscur. Y meneer, un rato e costo di bida. Tur cos ta bira mas caro, e salario ta mescos, e luz a subi, corriente, e agua, corriente, tur gasolin, tur cos ta subi. Insostenible. Hopi caro, no? Hopi caro. Dimas. Hopi hende mester haci dos trabou pa Asina mes. pa yega. Hopi hende. Asina mes. Esei nos ta tene tur caminda, no cu nos ta. En e corriente mes a bay, por lo menos den mi caso, a bay siempre ariba. Luz, corriente bay, bin, el a daña e aparatonan. Correcto. Ken ta para responsabel? Pasobra a mas sali for di un hotel ku ta Sint Regis, ta tin problema dor ku nan a kita hen hende fe ta kohe, mayoria hende ta lokal. No tin un kòntròl pasobra mi ta bai bisa un ko èkstra no. Mi mama ta stranhero, mi ta yu di tata di buska hende dje afó, un multitut manera djes, djes, diesinku grupo di hende anto pa nan bin traha kaminda nos tur ta rònt pa traha. I si bo no ta buska paden di bo kas, paki bo ta bai buska pafó? I si bo no buska paden, ta bo mes ta krea problema entre gayonan ku ke tres. Ya, no es por hasi nada, kosto di bida tur kaminda bira asina kaba, ta mundialmente, pero aki na Aruba so nos ta wak kresementu di salario. Boneiru mes tin mihó salario. Y p'e aña aki, cerrando aña, comienzo dje aña aki, nos ta bayendo juni caba, niun momento ta tin hende pa haci lugar limpio. Pasobra nan ta actua manera kita yerba leu a leu, pero aki pleno aki, aki nada nada. Ami cu mi casa por bo sa di touch up, pero e ta mucho pa mi. Sabi algo di nos di bida. Michael, tin gana di puntra mi e cos ey, e ta duna mi dolor di pecho, no, e ta. Ta dura mi ta bisa ok nos no tin muchu chikitu mas pero si bo tin un kas bo ta awa ku bo koriente bo bai koriente ku ta bin bon halto mi ta bisa no ami ta skapa pasobra mi ta bisa ok mi no tin niun ku mi awor esun ku tin yu chikitu bisa mi Kasa tur mi plaka di penshon riba dje plus mi defuntu tata muri nos bini kas pariba dje na Westfontein haba e pena di alma. Dje mi ta bai habi un negoshi kinan. Mi pinta bo, mi bisa boso tur tur kinan dies sento pa dia pa bende bo. Bo bisa concho mi ta bai cumpra un bulto, un bulto di producto pa mi por sa cu e ta bai caba cu mi despues di un luna dos luna. Ai a habri ai mi tin boli den. Ai mi tin boli den. E mester afschrijf met naam afschrijf di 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 permit afschrijf en dan pasobra nan a manda mi tres shen sinkuenta permit di kobrante for nan. Ke men esei ta pues e informashonnan Mike Eman moviendo den e hendenan di Mabon etcetera y hayando e reaccion esaki ta e konan ku Evelyn no sa of e ta hasi manera no sa. Pero e ta bai den Mabon tampoco señor Eman ba kana den Mabon ba scucha dolornan pero ki ki ta bo solucion pa pa e tipo di problemanan preocupacionnan ku hende ta vocifera na bo? Ku Brian tabata puntra awor ei ariba e dies puntonan ku partido avp a presenta, e liña berde ku ta kore dor di e pensamentu di nos ta pone enfoke trobe ariba e bon komun. Bo tin awor friends and family i bo por tin e bon komun kaminda ku nos ta bai traha pa tur hende na Aruba por tin progreso trobe. I den e dies puntonan nos ta adresá práktikamente tur e dolónan ku por a skucha einan. Un di e dolónan ku bo ta skucha den tur e kasnan ta e poder di kompra ku a bai hopi atras dor di tur e medidanan. Nos tin den nos dies puntonan ku nos ta bai oumentá. E reparatietoeslag ku kada empleado privá den sektor privá por wak ariba nan payslip, esnan ku tin 2500 bin abou, ku nan tin un bedrag ku poni pa reparatietoeslag, ku na e momento aki pa un hende di minimumloon ta 120 florin. E bedrag ei nos ta bai subi na 600 florin pasobra nos kier pa e kompensa di e penshonadonan tambe bai kana via di reparatietoeslag. Na e momentonan aki nos no tin bista riba e fondo di penshun, p'esei nos no ta hasi ningun kompromiso pa e fondo di penshun, nos ta hasiendo kompromiso pa subi e penshun por medio di e reparatietoeslag, pasobra nos tin bista si ku gobièrnu tin 500 mion florin èkstra di entrada ku no ta bayendo serka pueblo na e momentonan aki i oumentando e reparatietoeslag na 500, 600 florin nos por bai hasi un diferensia grandi. Pa un hende ku salario mínimo bo just imaginá bo, bo tin 1850 e reparatietoeslag bo ta 120 florin, si bira 500 pa 600 florin, nos ta papiando ku e persona ei ta bai gana entre 2300 pa 2400 florin ku ta un alivio enormemente, ainda no sufisiente pa kubri e 2500 florin ku bo mester pa sobrebibí, pero lo ta e promé paso pa kuminsá trese e alivio. Esei ta un di e puntonan prinsipal den e dies puntonan, ta trese un alivio pa nos hendenan pa mehorá e poder di kompra i para e racha di medidanan ku tin n'e momentonan aki ku a kousa e oumento grandi aki di kosto di bida. E di dos punto hopi importante pa lokual ta trata nos grandinan ta e oumento di penshun ku 50% por medio di reparatie sosial, pero tambe duna nos hendenan nan remedinan bek. Tur nos hendenan, pero sigur nos grandinan, e pakete di azv semper ta un pakete kompleto, nos no ta ta kita remedi esensial di ningun hende, e gobièrnu aki a bin ta kita remedi di nos hendenan ku nan mes tin ku paga, den nos dies puntonan nos ta pone, nos ta bai pone e remedinan aki bek. Un punto hopi krusial pa e dolor ku bo ta mira tambe den e barionan ku ta kai atras, deterioro ku tin, e problema di dòmp ta solushon pa e problema di dòmp, e problema di Bubali Plas, solushon pa investeer den e riolerenan, den nos kareteranan, den nos lusnan, den nos infrastruktura, kanchanan deportivo, ta bai hiba e negosiashon ku Hulanda ariba e nuebe shen mion florin ku n'e momentonan aki Aruba debe Hulanda a base di covid. Nos a bai Hulanda kaba na oktober, na novèmber ku desèmber. Nos a pone e base wardando awo ku bin un minister nobo pa Koninkrijk Relatie. Awe mi a mira un nòmber wòrdu menshoná. Ayera un otro nòmber, awe un otro nòmber, mañan por ta nos a haña e nòmber final di ken ta bira e staatssecretaris òf minister di Koninkrijk Relatie pa nos por bai hiba un bishita Hulanda atrobe pa kuminsá, apesar ku nos no ta gobièrnu, adelantá e trabou. Pasobra dia ku nos a buska KLM bin bèk Aruba, un ta warda dia ku nos a drenta gobièrnu, pasobra Speed sa, nos a drenta gobièrnu na novèmber, na yanüari nos a sinti KLM bèk, Speed tabata parti di e mishon ei. Nan sa ku e trabou ku avp ta hasi ta delantá kaba. For di oposishon nos ta usa e kontaktonan ku nos tin pa habri e kaminda pa e tipo di areglonan aki ku e gobièrnu aki sea no ta interesá òf no tin e kapasidat pa hasi. Esei ta kosnan ku nos ta bai hasi. Un punto Brian por ta importante tambe den bo generashon di hóbennan. Poko dia nos tabatin un presentashon den kai partido. Ta un tema ku ta hungando hopi bou di nos hóbennan ta lokual nan ta yama fintech. Tin hopi di nos hóbennan riba e merkado internashonal, nan ta invertí den stock market, nan ta den bitcoins, nan ta hopi aktivo ariba e tereno ei, den stock, pero ora ku nan gana i hasi ganashi nan no por trese e plaka bèk Aruba pa motibu di regulashonnan ku nos tin ku Banko Sentral i nos kier bai papia ku Banko Sentral pa mira unda por krea espasio, semper salbaguardiando e forma di hasi finansas i e forma ku bankonan ta kuida e integridat di e sirkulashon di plaka na Aruba, pero mester tin un posibilidat ku ora un hoben a gana plaka ariba merkado internashonal, den stock market, ku bitcoins, òf tambe ultimamente bo ta mira ku hopi hoben ta krea produktonan ku nan por bende online, produktonan software òf asta un programa ku bo por tin riba YouTube ku bo por bende ku bo por haña bo rekursonan bèk na Aruba. Hopi bes ta resultá difísil i esaki ta deskurashá nos hóbennan ku a haña e kaminda aki digital pa por hasi trabounan ku por avansá tambe den nan karera i den nan. nan futuro. Ke men asina nos tin dies punto ku ta bai pone ku Aruba por kuminsá bai dilanti atrobe, ku Aruba lo ta liderá atrobe riba e tereno di inovashon, riba kalidat di bida, riba kuido di nos hendenan, kuido di esnan mas vulnerabel den nos komunidat i p'esei nos tin ku bòlter kos. Nos tin ku hasi un esfuerso konhunto den e komunidat aki. Esaki ta un trabou ku Aruba a konosé den diferente époka di su historia. Na momento ku nos tin un sentimiento komun, ku hunto nos ta sinti algo, hunto nos kier Staats Aparte, hunto nos kier rekuperashon ekonómiko, hunto nos kier hustisia bèk den nos pais, hunto nos kier un gobièrnu atrobe ku ta pone komo strea di guia e bon komun, E ora ei nos tin ku uni den nos komunidat pa huntu hasi e trabou aki i esei ta lokual partido avp ta preparando. Nos ta skuchando e barionan, nos ta bishitando e barionan, pero na e mesun momento nos ta preparando tambe e plan i e ekipo, e tim pa bai hasi e trabou i nos ta sinti ku tur dia e trabounan aki ku avp a hasi tambe den pasado ta e forsa di e respet p'e trayectoria cu tin pa bisa cu nos a confia ora cu permiti conan grandi asina, 50 por ciento di aumento di pensioen, duna hendenan nan remedi bek, mehora e poder di compra cu e pueblo sa cu ora avp bisa cu ta bay haci traha un cancha deportivo of cu ta bay percura pa infrastructura of ta bay percura pa mihor cuido medico, ta bay percura pa esnan di menos recurso haya un trato husto, nan sa Ku aki no ta promesa di un partido ku ayer a bin fly by night, pero un partido ku tin e trayektoria ku a demostrá di a hasi e konan grandi aki, di sa kon pa inspirá un pueblo i kon pa konvensé partnernan di Reino tambe pa kana e kaminda di progreso aki huntu ku nos i esei ta lokual ta e kompromiso ku nos ta hasi pa por trese Aruba bèk riba e kaminda di e bon komun. Hopi danki pa e invitashon pa ta huntu ku boso un biaha mas pabien na tur nos graduadonan. Danki y éxito cu e trabou. Danki. Ta señor Mike Eman, lider di partido avp, lider di e fraccion di avp den Parlamento di Aruba. No move, pasobra djis aki rato e asunto di watersport un batata basta cayente, shownan. Aparentemente minister no ta mira en por soluciona problema di awa sushi cu ta dañando tur coral y e medio ambiente na un di e beachnan cu nan ta yama beach mas bunita di mundo, Eagle Beach. Awa sushi ta bay pasobra gobierno no ta inverti den RWZT. Awa parcialmente procesa, no procesa, parcialmente procesa, ta drenta nos lama sushi, bacteria, vis. Anto awo ki bo ta cuminsa mete ke water sport nan. Y un parlamentario di ame awe pupu. Awel, asina parlamentario di ame. Awel, nan ta bay, awo ki nan ke haci bida imposibel di nos Amigunan ku tin water sport, nan ke pone guard pa pa propeller pa esaki. Bo a bisa nan bai bisa kustwacht pone di peno, bai bisa maritim pone riba nan boto. No, e ta konta pa nan. Bo ta komprondé? Ta kon bo ta midi anto? Ke mende e ora ei kustwacht ku maritimo no ta kore pa bou ya banda di kaminda water sport nan ta ta frekuentá. Anto e ora ei bo ta komprondé? Pero aparentemente bosnan no tin nada di hasi. Kaminda ku bos tin ku hasi, boso no ta hasi. Prioridatnan ku tin, medio ambiente, awa sushi, RWZT, na wèrki, boso ta hasi nada. Awor bo ta mete ku water sport. Pasobra bosnan ta gainan grandi, salbadornan di e medio ambiente. Bosnan ta bai atendé ku koral. Bon tin boto, bon tin kiko, bon sa kiko ta komi bebe di boto, pero bo ta bai maka e water sport nan si, kita nan, stroba nan di gana nan plaka, hasi nan bida imposibel. P'esei nan tin un kontesta pa bo awe tambe. Den enfoke, bo ta haña. Nos ta trese di bo tambe. Aki rato, aki rato. Aki rato, no move, keda bo e mes, pasobra Brian ta tei den e encuentro cu Watersport den tabata tin cu Minister Ursell Arends. Djis aki rato nos tene pa bo. Y poco interes. Y poco, bon, por ta hopi dje watersportnan aki, ta watersportnan grandi tin di nan cu esunnan mas preocupa ta esunnan cu ta echt. E chikitonan. E chikitonan cu ta move bandanan. Pasobra tin esunnan grandi tambe. Ku tin biaha e nan no mester pasobra nan tin zeilboot, nan tin otro tipo di di water sport. Pero esunnan ku ta frekuentá traha ku turista, parasailing, wave runner i asina nos por sigui menshoná pa move ku tube, e tubenan ku e tur e kon eseinan ta esnan ku mas ta wòrdu afektá pa motibu di di e Maneho nobo. maneho nobo di water sports ku Ami no sa, tin di bia mi ta sinti ku tin hopi ku e hasi, pero nan ta buska manera di pest mas hende posibel ora ku nan ta goberná. Disa ki rato bo ta mete den mas esaki. Aruba, mi ker akorda bo tambe riba Smart System Security ku tin bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nan awe, nan tin tambe si bo ke un panel medical, nan tin medical, un panel ku nan ta pone ku tin kamera den dje, pero no ta keda sendí. Ta ora bo aktiv'é via un remote òf tambe ora ku si nan pone un smoke detector anto huma e aktivá, e ta manda e señal i e ta aktivá anto nan ta mira ki ta pasando i nan ta manda e patruyanan tambe. Esei ta un servisio tambe di Smart Systems 588 4259. Island Finance tin 30 mil eldo maximo ku nan por fia bo. Pa bo hasi bo soño bira realidat, si bo tin un proyekto of algo, Island Finance t'ei pa bo. Oxi Plus, Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta laga bo biba bon. E ta kuida bo bista, sirkulashon di sanger, pa kolesterol, triglicerides, pa prevení diabetes, tur esei ta parti di loke Oxi Plus ta yuda bo ku nele. I na Hulanda bo ta bai riba oxiplus.nl i bo ta haya di bo tambe. Woon je in Nederland? Heb je problemen met je bloedsuikerspiegel? Oxiplus.nl. Kla bo ta. Vier capsules per dag. Tambe mi kier a bisa bo ku Kooiman tin tur material di konstrukshon. Nan ta habri shete or di mainta. Nan ta ei pa bo. I si bo ke hasi un hardin of un hecho bo garden, nan tin tur e materialnan ku bo tin mester tambe na Kooiman. Bishita nan. Habri tambe djadumingu di nuebe pa dos. Primito Pest Control tin e insektisida spesial pa kore ku tur furminga ku ta kome tur bo matanan. Tambe pa kakalaka, furminga, raton, djaka, nos tin e forma pa yuda bo. Yama nos awe of pasa serka nos na nos kiosko pariba di Nagico of Subway na Dakota. Tambe restaurante di Wine and Dine ta warda riba bo pa bo bin kome ku papa na un dje restaurantenan aki. Bo tin Surfside Beach Bar, bo tin tambe Café de Plaza, ke pasa aki den Wilhelminastraat, Café de Plaza ta den Seaport. Tambe bani hotel bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, tur esei bo ta haya desayuno, lunch, dinner, ambiente. Bin bishita nos. Nos ta warda bo pa dia di tata e restaurantnan ku bo mester bishita. Dental Solution, si abo tin problema ku bo djentenan, bo ke pone un implante, bo ke hasi bo djentenan blanko, bo ke yena djente, ranka djente, fix bo djente, tur kos ku tin di ber kontrolá bo djente, bin Dental Solution. Tuma kontakto ku nan. Yama nan awe, 585 32 55 i kla bo ta. Airtec tin bo airco pa bo. Airtec ta keda na playa, no? Airtec tin e regalo pa papa tambe. Airco na un bon prijs. Esey ta Airtec na Curi Straat dos, 583 9944 y e airco lo yega seca bo. Tambe mi kier a bisa bo cu Apex ta keda na Barcadera y nan tin e cementnan fresco empaketa na Aruba. Nan tin bloki, pavers, santo y nos mes ta deliver pa bo. Bin seca nos. Nos ta yuda bo y ora bo cabi paga nos ta hiba tu copa bo nechi nechi den nos truck. Nacho cu tin un campaña awor aki cu bo por pinta un auto di futuro. A tin e auto, bo tin cu usa e color di e paraplu, color berde di e paraplu di Nachico, anto diseñ'e na bo style. E ta conta pa tur edad, pa mucha y pa adulto, e campaña aki ta cinco ganador nan lo bay saca y abo por aprovecha tambe y y pa dia 5 di juli nan ta saca e ganador. I promé di juli tur kos mester wòrdu entregá. Dia bintinuebe di yüni, hermano, ta bai tin un un dje peleanan di mas grandi ku Aruba yega konosé. Un kos organisá krèm de la krèm. I ta p'esei mi ta bisa bo ku abo tin ku reservá bo ticket. Bai buska bo ticket for di awor i kaba pasobra ta un pelea grandi di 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 MMA ku ta bai tin na Entertainment Center i e koki ta bayendo birando un Un kos yeno yeno, yen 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 e ta bai ta. Anto e ta bai ta, bo ta haya karchi na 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 tur e ritsnan na Aruba. Pe VIP bo tin ku bai awor ei na D22 i prepará reservá bo lugá pa bo ta den. Post Aruba NV. Abo tin un kompania? Awel e ora ei mi kier a bisa bo ku Post Aruba NV ta kla pa yuda bo pa asina hasi e trabou di boudo ku kurir pa bo, servisio korporativo pa bo kompania. Yama nan awe 592 0804. Restaurantnan di Blossoms, Restaurant Blossoms ta keda na South Beach. Anto mi kier a bisa bo ku Dia di tata nan ta warda bo sin kor. Hiba papa bai kome na Blossoms. 586 3388 Yama nan 5 dja tardi djadumingo. Bo ta bon bini ku papa pa papa bin kome dushi. 20 por ciento di descuento. Ta loke Blossoms tin pa abo lokal ku bin kome na Blossoms full juni pero dia di tata spesialmente. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo ta envolvi den un aksidente? Tuma kontakto ku un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon ta ei kaba. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z! Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z awe, 741 48 10 i nos ta bin drecha e dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak. Temporada di orkan ta on, wak pa bo dak ta fuerte pegá ariba bo dak di kas. Ariba bo kas. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá. Abo mester un trùk pa hiba bo kònteiner di un lugá pa otro? Bai na Atco Heavy Equipment i nan ta yuda bo. Bo mester ekiponan pisá pa rosa tereno? Basha un edifisio bieu abou, landa tur kos bai kuné? Atco Heavy Equipment ta duna bo e servisio aki tambe. Office Systems Aruba ta kaminda bo por kumpra e stul di ofisina di Sit on This. Tambe Office Systems Aruba tin tur kos pa bo ofisina, pa bo administratie. E envelopnan, e marker, e nit machine, e nitnan, e pennan, tur tur koló. I tambe ordeners pa file. Bin Office Systems den Frankrijkstraat, sinta den e stul di Sit on This, gust'é, bai kuné i biba trankil ku bo no ta haya problema ku bo lomba. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan tin tur loke abo mester pa service bo auto. Tur loke ta tapijt, wiper, tapi wiel, bateria, bombillo, pito, verf pa auto, taira. Yega serka nos ta CarQuest i si bo tin un vehiculo bo no por haya pieza na Aruba, nos ta order e pieza pa bo tambe via CarQuest. Fast Ticket en Branch ta bende bo un ticket pa bo bay biaha. Bo ta yega nan, nan tin un oficina pa yuda bo. E contacto personal ta importante. Y nan ta bisa bo y guia bo cua ta e miho ticket, miho prijs pa abo bay haci bo biahe. Tambe corda riba Ecogas cu tin bo boter di gas pa bo, boter di gas, nan tine pa bo. Esey ta Ecogas. Ecogas ta bende bo boter na tanki flip e ta, drive thru bo ta paga. Sigui bo kaminda na meta saka e bòter bashí pone bòter yen i na San Nicolas patras di ex planta di refresco tambe Ecogas ta presente. I kampion ku tin bo piská pa bo pasa buska di bo na Kampion Self Service pasobra nan tin bo piská fresco pa bo e piská kòrá di plato i tambe mulato ta loke nan tin pa bo. Mi kier a bisa bo tambe Aruba probechando mesora probechando mesora ku ta bai tin un Let me check aki na mesora. Um, esaki ta bai ta un invitacion bin celebra hunto cu nos e di 55 aniversario di nos sitio di oracion. Bo ta cordialmente invita pa acompaña nos tres dia di oracion, dianan 26, 27 y 28 di juni 2024 pa 6 or di atardi. Sigui pa Santa Misa, Shetor. E ta selebrashon djasabra bintinuebe di yüni ku Santu Sakrifisio di Misa solèm dies or di ano dies or di mainta sigui pa un brindis. Esei ta direktivo di Fundashon Venero Jose Gregorio Hernandez na Tanki Leender 128. Anto tambe mi kier a bisa bo ku na na kampion na Club Primavera djasabra dia diesinku mañan ta bai tin selebrashon di dia di Portugal djaluna dia dies di yüni Tabata dia di Portugal. E fiesta ta dia diesinku, ku show di baile, komemento, spetada, bakalau, ambiente total na Club Primavera ku un ambiente portugues. Bo ta bon bini na Club Primavera for di ora di anochi, dia, esei no ta ese ruman, e otro, dia. Dia diesinco, esta, si, otro, mañan djasabra, ke men esei ta bay ta. Ke men no lubida. Keda bo e mes, pasobra nos tin noticianan cayente inda pa bo. Djis aki rato, e bululu di watersport. E safeguard ei ta un. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina! Y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Boyé! Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e ritz akinan na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10 por ciento cashback di balor di bo auto of un di e 10 premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all-inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel. Y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado. Of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo kier gana premio cash, cu Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Sali ready mas lihe, tur dia mil florin pa pa bo gana. Cumpra bo manto activa, cliente fiel nos ta valora. Pago por pago, yes. Summer, summer cash splash. No perde oportunidad, activa pa bo keda cla. Summer, summer, summer cash splash. Si, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia, dor cu mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Y asina cu den comienso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia, of sea, dolor, mehora bista. Anto, no cu mucho exito, pero awor cu mi ta purba OxyPlus, el a yuda mi basta. Hopi cu mi a keda sorprendi. OxyPlus su formula e ta bai yuda bo. Den mi caso, mi ta keda OxyPlus y mi ta recomenda OxyPlus cu ta bai duna bo locual bo mester den bo curpa y e ta 100% comproba. Ami por recomenda. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Kaminda ku manera m'a bisa bo e asuntu di implementá reglanan di watersport ku yen di kos aparentemente ta kayendo den masha maltera seka e watersportnan. I ami ta mira ku ora ku bo no tin konosementu di un área mi ta kere bo mester keda leu. Mi no sa kiko ta e intenshon. Nan ta ke skapa kiko, skapa esei. Nan mes ta manda awa sushi, gobierno ta manda awa sushi laman, nan ta atende ku nan mes. Anto awor ke segun bo, botonan of vehíkulonan akuátiko ta kousa daño na ful e bida mari marino ku tin banda di laman. Anto tur e bakterianan ku awa sushi ku bo ta manda, esei no ta konta. Esei bo ta bira kara p'e, anto bo ta buska manera di bai bai pèst watersportnan ku tin promé ku bo a nase ta eksistí kaba. Pero Brian ta tei den un reunion basta kayente, el a sinti si ku e watersportnan no ta kontentu. Ya, ta djaranson ultimo ku Minister di Transporte, Naturalesa, Integridat, Kuido di Adultonan Mayor, señor Ursel Arends, a yama e doñonan di kompanianan di watersport ku ta hasi aktividatnan akuátiko riba nos isla pasobra el a introdusí un maneho nobo entrante promé di yüni, el a bai na vigor kaba. Pero den su maneho nobo esta e watersport vergunningnan ku e ta otorgá di artíkulo diesocho di e Landsbesluit di Openbare Wateren en Stranden. E tin diferente puntonan ku e tin un maneho temporario si huntu ku Directie Scheepvaart ku nan a evaluá i e ke tin un punto di bista, perspectiva di kiko e companianan di watersport mester pensa riba por lo menos di un di e puntonan ku lo bai na vigor entrante prome di januari binti binti i sinku, esta e propeller propeller guard ku nan ta bai introduci pa e botonan ku ta hasi e companianan korekto ku ta hasi actividadnan acuatico ariba pa loke ta trata e zona hotelero. Pues el a yama nan pa asina escucha for di nan feedback kiko nan ta pensa. Pero diferente puntonan ku a bai na vigor entrante prome di junio entre otro pa wanta un rato ku pa otorgamento di mas permiso pero tambe pa personanan of extra botonan pa kompania pasobra tin mas ku shen kompania di watersport riba nos isla i por lo menos algun di nan menos ku 30 mas o menos a presenta na e e Ursula Arends prome a presenta na e reunion ku a tuma lugar na un ballroom na Eagle i entre nan el a splika i tambe su maneho ke ta introdusi i wak kiko ta nan pensamentu. Prome ke esei nos a entrevista minister Ursula Arends pa asina a wak kiko ta su pensamentu pasobra tin puntonan ku no ta nesesariamente tur e kompanianan ta komparti Pero e ta bisa ku ta un maneho temporario, mirando ku tin diferente punto, entre otro pa e punto di seguridat el a menshoná durante e entrevista, mirando e e último aksidente ku a sosodé kaminda ku un persona lamentablemente a fayesé debí na e propeller di boto ku a kòrta un persona malamente ku el a fayesé, segun mi tabata un damita riba beach. Esei ta un di e puntonan ku e ta e preokupashon, esta e safety di no solamente lokal pero tambe usuarionan di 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 e watersportsnan ku ta hasi uso di esaki, pero tambe e carrying capacity ku nan ke hasi un estudio i mientras nan ta bai hasi estudio nan ke wanta un rato p'esei ta introdusí e maneho temporario. Pero Minister Ursula Arends ta konta nos un poko kon e den su perspektiva primeramente kon e ta sinti ku esaki bai. Ah, mi ta haya cu el a bay den hopi bon atmosfera. Esaki ta oportunidad tambe mirando cu semper mi ta bisa maneho ta wordo traha cu pueblo y esaki tambe e stakeholdersnan cu ta bay afecta, wordo afecta door di e maneho nobo. Awe haya oportunidad pa asina kinan trece nan punto padilanti pa nos por tene cuenta cune tambe y a splica nan cu esaki ta un maneho temporario, dus un tijdelijk. Y mientras tanto nos ta finalisa e capacidad di carga, e estudio di capacidad di carga y asina kinan nos por implementa un maneho cu ta mas largo, cu ta garantisa tanto e parti di sostenibilidad, pero tambe e parti di durabilidad pa loke ta trata e sector akinan. Un ocasion, un motibo pa un maneho nobo? Sigur cu si, mi ta kere cu e maneho nobo ta pa garantisa tambe seguridad y esey ta loke nos tur por ta di acuerdo cune. Mi ta sinti tambe cu vanuit Tur e stakeholdersnan ku a partisipá awe, nan meta tambe ta pa garantisá seguridat i duna un bon kalidat di servisio mirando ku ku esaki no ta solamente afektá nos komo residente pero tambe e turistanan ku nan ta nan tin komo komo usuario di nan kompanianan. Loke nos a diskutí ku nan ku nos ta bai krea un komishon pa loke ta trata implementashon di e introdukshon di e propeller guard pa un di yanüari binti 25 i mirando ku nos sa kaba ku tin algun concerns, tin preokupashon bou di tur e sektor akinana, nos ta duna nan tambe asiento den e komishon pa asina kinan huntu por brainstorm ku e partinan tékniko ku ta ku ta awor kinan kreando preokupashon serka nan pa nos por atendé ku esaki i una bes ku nos Implementá esaki e ta algu ku ta wòrdu kargá dor di nan tambe. Mi ta kere ku esei ta ta terecht tambe ku nan a trese esei dilanti i p'esei mes nos a bisa nan ku nos ta duna nan asiento den e komishon ku ta bai determiná kon esaki ta bai wòrdu introdusí i kon i kiko ta bai wòrdu introdusí. Dus pa loke ta trata e propeller guard i mi ta sinti ku einan awor ki na nan ta bai di nan banda organisá nan mes pa apuntá e personanan ku ta bai representá nan pa forma parti di e komishon aki. Esei ta palabrashon ku nos hasi ku nan i mi ta keda na espera di risibí e nòmbernan awor ki nan pa wak ken ta e personanan ku nan ta apuntá pa bai partisipá den nan den nan nòmber den e komishon pa asina ki nan huntu palabrá kiko ta bai ta e introdukshon di e propeller guard, kon nos ta hasi esaki i e parti tékniko ku ta preokupá nan kon nos ta bai atendé ku esaki tambe. Sí, awor nos ta bai apuntá e komishon ku tur e partisipantenan den esaki i dentro di poko nos lo bin bèk na mesa pa asina ki nan sigui evaluá e adelantonan i tambe a duna nan un termenio ku término ku pa fin di sèptèmber e advis pa loke ta trata propeller guard mester ta den i esei tambe nos lo bai traha riba dje i una bes ku esaki ta kla nos lo sinta na mesa tambe pa diskutí esaki ku tur e stakeholdersnan. Ta Minister Ursel Arends ku a kombersá ku nos di su banda kaminda ku e kier un sit na mesa pa e representante di e kompanianan pa nan tambe tin un sei, no sei den su maneho, pero sei riba e Desishonnan ku mester wòrdu tumá òf e maneho ku mester bai wòrdu hibá. Espesífikamente riba propeller guard ku tin ku bai na vigor entrante promé di yanüari 2025, pasobra maneho a bai na vigor entrante promé di yüni 2024, pues si a bai na vigor kaba e e restante di puntonan Pero riba e aspekto ei e kier nan sei na mesa promé ku e introdukshon di esaki. Esei ta loke ta preokupashon pasobra Grandi. esnan ku ni bo ta bisa ku e koi ta mata e motor, e ta kiko, e ta e e eigenlijk e mesun responsabilidat di kapitan ora ku bo ta atendé ku hendenan rònt di bo i i semper a sosodé. Bo ta wak ku tin un aksident tur dia einan. Kimente un kos ku ta pasa, e por pasa. E aksident por pasa. Riba kaya tin aksident tur dia. Riba lamá e por pasa. I i sea lokual nan a bosiberá tambe, no ta algu ku ta pasa tur dia, nan ta komprendé safety ta algu ku nan ta apliká tambe i nan a bisa tambe ku despues di aksidente ku a sosodé kaminda ku e e persona a a pèrdè su Un ta di bida mas tambe, tampoco. nan ta sinti ku asta benta kai. Pues nan mes a kuminsá pues pa ku aktividatnan akuátiko e benta kai i nan mes a apliká, nan a sinti, nan a siña na lès, nan ta apliká mas safety, ora ta yega mas serka nan ta paga motor, pues tin diferente puntonan ku Ya caba nan ta aplicando y ta sinti cu mas bien gobierno ta bay den un spanto, ya ta comprende si e parti di safety, pero nan ta sinti cu e e introduccion di e propeller guard aki na motor ta algo cu primeramente no ta fabrica na Aruba, por lo menos Art Lamour cu nos a conversa cune, un di doñonan di Art di di compania, a yama su amigonan na Miami bisa cu guard a bisa Art cu esaki ta algo impossible cu mirando tanto e e horsepower cu nan ta usa den motor e ta bay rementa piston etcetera, pues Pa nan ta algo ilógiko i hasta nan ta di opinion ku e maneho di Minister Urs Arends algo tempo pèrdí, pero no ta nos bisa, ta nan mester bisa. M'a kombersá ku Art Lamour, m'a kombersá ku Ben Jones, nan tin añas. Ben Jones ta un hopi aña, e tin parasail, e tin diferente ekipo akuátiko i nan ku ta traha tur dia, nan ta biba di e kos aki, ta preokupá pasobra bo ta bai kousa daño na nos ekipo ku e tipo di konan aki. Minister no tin boto, e no sa di lamá. Leu leu ta bai landa, en ta bai landa mas banda di Eagle Beach pasobra e tampoko ke pega ke bakterianan di e awi pupu ku nan e mes ta zòrg pa yega lamá. Ke men e esei ta e situashon ku tin awor aki. Anto ora bo tin ku ora bo hendenan aki ta vosiferá nan preokupashon anto ora bo tin ku skucha nan hermano. Bo tin ku skucha nan. Aparentemente bo ta skuchando nan, bo ke pa nan tin un stul den e kombersashon i bo a wak kiko ta bai pasa. Pero Ta tin algun dje water sport ku nos a kombersá ku nan, Brian a kombersá ku nan. Hopi fuerte tambe nan pensamentu. Nan ta tin miedo pa ekspresá nan mes, Brian. No, no, no. Esaki ta un otro tipo di veld, no es uno ku, es uno ku ta bin sin filter, ta bisa bo i den reunion. E manera sindiká tin, minister mes a menshoná, tin mas ku shen i piko kompania di watersport registrá. Sí, pero esei ta. I, i. Esei ta, esei ta pa defendé su mes. Sí, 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 pero sí. 30 so a bin. No, e koi, e wega nei, esei ta politiek. Ja. Esei ta politiek. Pasobra tin, mi por bisa bo ku tin 30 aktivo i nan riba e bichi ei. Aktivo den sentido di loke bo ke pone e, e guard di propeller p'e. Esei. Pasobra tin otro watersportnan. Tin watersportnan grandi ku ta djis zeilboot riba bel nan ta bai. Ta watersportnan ta. Claro. Nan no ta bai, nan no mester bini nan. Bo ta komprendé? Pero bo ke bai hunga wega ku sifra, ah no, ta 30 so a binti, 120 tin. Si, pero 120 e restonan ta zeilboot, konan otro tipo di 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 watersport ku no ta usa e tipo di kona of ku net suna ku mester abo ke implementá e e guard di propeller riba djele. Pero Pero e e e maneho, e lokual ku ta suprayá i ku hala hala hopi atenshon ta e propeller guard, pero den su maneho mes esun temporal ku el a introdusí entrante promé di yüni ta eksigí tambe pa tin un èkstra persona i esei e kompanianan vosiferá tambe un persona djis pa ta sintá den boto ku ta wak patras pa pa nan ta yama un spotter i e kompanianan chikitu ta sinti ku E ta manka mi paso mi tin ku paga un extra salario pa un hende ku no ta hasi nada ta djis sinta i wak patras i e e extra salario ei ta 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 mata e e e kompanianan chikitu esunnan grandi por want'é pero esunnan chikitu a vosifera nan preokupashon tambe durante e reunion ku minister Urs Arends a sostene ku nan djarazon ultimo di un ballroom riba Eagle. E safeguard ei ta un totalmente caso perdi. Ami ta haya pa nan revisa esaki of no introduci e mes. Palabra, kon bo lo considera e plan of e maneho aki den minister? Tempo perdi. E maneho di minister ta haciendo tanto cosnan cu ta oprimi nos cu ta companianan chikito na fabor di companianan grandi. Entonces awor ki ta bisando bo pa nos por expande cu tur e progreso di hotelnan cu ta bin nos por haya un boto so. E ta bisa temporario. Pero tur otro kompania grandi ta hasi kuater, sinku, seis boto i anos ta keda chikitu keda mantené nos abou oprimí. No por. Ke men nos tambe tin derecho di krese komo yu di tera. Anto semper ta mira ku nan no ta trahando na nos fabor. Nan tin nan tin nos muchu oprimí. Anto p'esei mas espesial loke mi ta mi ta sinti ku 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 no ta husto. Funcion di un propeller guard ta algo efectivo of realistico? Den chup ku e motornan grandi ku anos ta usa? No, pasobra nos ta usa no riba 150 kabai i momento bo pone e e guard ku ta di plastic i bo ta dal un trot e ta bai rementa den pita. So mi no ta haña e ta ègt un kos nesesario den chup i tambe di pa tin dos hende riba boto e tampoko no ta ègt make sense pasobra Corda, pa un doño di watersport bo tin cu bay paga pa e driver y bo tin cu bay paga pa e persona cu ta sinta den dje. Nan tin nan experiencia den cierto rango pero den esaki no ta bay funciona. E ta un cos cu nan ta purba y mi ta kere mi ta comprende di cierto cosnan cu a pasa pero e no ta existi pa un motor grandi. E ta existi pa motornan dje cinco, binti, trinta pero parasail, motor doshen horsepower it doesn't exist. Manera e sierto koleganan di katamaran e no ta eksistí. Kiko ta pasa ta ku dor di un aksident ku a pasa un par di aña pasá, ku a pasa promé biaha, nan ke bin ku sierto reglasnan ku mi ta komprendé, safety come first, pero si no ta eksistí den e sistema e no ta bai. I nos lo hasi nos bèst pa wak kono sin keda den otro, pero semper mi ta kere gewoon ta ku un aksident ta keda un aksident. Wel e safeguard ei ta un totalmente kaso pèrdí. Pasobra ora bo tin motornan grandi ku nos ta usa 200 horsepower, 250, 150, e safeguard ei ta bai promé, ta bai gavitate, sa ke men gavitate ke men e propel ta bai drai den e cage di hero ei, e ta bai krea aire, anto ora ku bo si bo motor ta koriendo riba full thrust ariba un 5000 rpm, dor di e aire rònt e propeller, e propel ta e motor ta bai dal den aire, e motor ta bai ref te na 10000 rpm o mas, Rementa bo parti piston pa ser dor di motor of daña bo bo gearbox, bo lower unit. Anto esei nan ta den konstrukshon kuné. So e motornan ku nos usa pa lasta chupa, ski, tur esei ta motornan grandi. I pa parasail no tin no tin safeguard pa nan. Ke men nan ta bin un kos mi ta komprende ku e ta e ta bal la pena, pero e no ta traha pa motornan grandi. I e otro kos e spotter den boto tambe ta un kos pa kompanianan chikito ku ta un salario mas. Tampoko ta bai fasil. So no lubida ku. Despues di accident cu a pasa e ultimo biaha ey, e actividadnan di di tubing a cay barbaramente. Dus ta manera antes mas bo ta saca cuarenta ride pa dia. Si bo saca awendia tres, bo saca cuatro, bo mester ta feliz. Dus e e e coy ta bay afecta nos hopi. Si e coy ta funciona, nos lo tene hopi tempo caba. De directie scheepvaart, e con aki nos nos papiando. Ami tin full mi bida den watersport, nunca e no a bin. Awor ki bo ke bin cu nele. Nos komo water sport, safety comes first den tur sentí. Pero awoki ku nan ke bin kunele, nos a purba e koe ta funshoná ku boto chikito, e no ta funshoná ku boto grandi. Sinti Eric ku bo no ta muchu di akuerdo ku e plan di minister, bo lo ta konsiderá òf bo lo konsehá pa revisá esaki òf no introdusié mes? Ami ta haya pa nan revisá esaki òf no introdusié mes. Pasobra si bo wak realidat no, kon e porsentahe di aksident pa aña riba Aruba? Un aksident den un aña por ta bo tin dos, anto nos tin un miyon di turista, mas di un miyon ku ta bin Aruba. Kimen kon e porsentahe bo ta bisa wèl bo sa kiko? Sa pasa kos, ta duel mi bela loke a pasa, pero e no ta asina dramatis ku bo tin ku kohe tantu medida ekstremo asina riba nos. Den un palabra, kon bo lo konsiderá e plan aki? Ablief? Den un palabra, kon bo lo konsiderá e plan òf e maneho aki den minister? Tempo pèrdí. Tempo pèrdí. Asina Romeo Cruz a bisa ora ku e tabata den entrevista ku esaki ta un hòmber ku mi a konosé trahando banda di Lamate, ne. Art Lamour tambe su tata Art Lamour tambe a lanta Arti tambe a lanta einan. Bo tin otronan tambe konosí manera Ben Jones. Tur e karanan aki ta figuranan konosí ku ta traha tur dia banda di lamá. Nan tin boto, nan tin wave runner. Nan vos mira ku nan a lanta den esaki. Henter nan bida nan dediká riba watersport. Mi konosé nan asina. Asina mi konosé nan for tempu chikitu. I awe ainda nan ta ei. Ke men pa bo komprendé ku nan tin nan edat, respetá, no no nan no ta adulto mayor, pero nan ta nan tin mi edat i bo ta wak ku ta einan djesei nan ta biba. Pero tin un organo di kontrol tambe ku tabata tei, Brian. No, nan no tabata tei, pero mas punto minister, bo ta bin ku un plan, un maneho pa e e botonan komersial, pero i bo ta eksigí tambe di nan Un maneho ku bo a introdusí pero pa e propeller guard spesífikamente entrante promé di yanüari binti binti sinku pero e ta konta pa kustwacht ku tambe ta yega serka di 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 strand e ta Nan tin ku konta yega pasobra nan si nan nan wòrdu yamá òf nan pasa kontrolá pasobra nan ta kontrolá tambe en teoria pa ke e ta konta? Aparentemente no ta konta pa nan solamente pa esnan ku ta apliká e Vaya i ku sala. tin artíkulo diesocho den nan poder pa por apliká i presta servisio i a kambio Ricibi fondo pues cobra pa, Sí, pa, pa, servicio. pa, na servicio. Pero en todo caso, pa Kustwacht ni Maritiem Politie, e maneho aki ta conta, segun minister Urs Arns. Un pregunta cu nos a ricibi por ta minister por bisa si of no riba esaki, eh, ta conta solamente pa eh, beleid ta bisa tambe parti comercial, eh, Kustwacht no, nan no tin cu cumpli cu esaki. No, pa loke ta trata e parti di Kustwacht, eh, mirando cu esaki ta net e toezichthoudersnan, nan no mester di un articulo diesocho pa opera. Dus pa loke ta trata Maritiem Politie i Kustwacht esaki no ta aplikabel pa nan. No obstante ku nan tambe ta yega un poko serka di strand tambe. Esei ta ora nan ta tira kòntròl, pero mi ta kere ku tur e aspektonan di seguridat ya kaba nan ta disponé di dje tambe mirando ku si no e ora ei nan nan no ta operando tampoko den awa. Pero esaki ta netamente pa artíkulo diesocho, dus artíkulo diesocho di Landsverordening i Landsbesluit Wateren en Stranden. Ta aplikabel pa e tipo di bedrijfnan akinan, no pa e parti di kustwacht i tampoko pa Maritiem Politie. Ya, asina mes, e ora e ta konta pa nan, e ta konta pa e otronan. Pero ban wak un kos ta bai kana, spera nan yega na otro, e asuntu di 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 mi ta kere gobièrnu ta manera eksagerá kon un poko muchu di loke e mester ta, pero nos ta bai keda pendiente pa wak kiko ta bai pasa ku e desaroyo aki. Mientras tanto ya caba mi kier a bisa bo tambe cu nos colega Marco Espinosa de Cangaguala ta bibi directo biaha mas cu Ailo e final e clausura y e ta na Genève. Anto e ta bay trece informacion pa nos con cos ta cana y banda despues cu e ta preparando pa bay bek Amsterdam. Marco adelante! Speed, nos cobertura for di Geneva, Switzerland ta continua. Aki na Switzerland tin locual ta e clausura di locual ta e shen diesdos Congreso di e Organisacion Internacional di Labor. Y pa locual ta e ocasion aki, Minister Glenbert Croes di Aruba hunto cu Minister di Labor di Hulanda tabata presente na e sesion plenario. Nos a conversa cu Minister Glenbert Croes cu di su banda tambe ta conta nos con e clausura di locual ta e congreso aki a bay. Hunto cu Minister van Gennep, kende ta ta panelista riba e launching, e inicio di loke ta e Coalicion Mundial pa Husticia Social. Basicamente ILO ta sponsor, promove un vehiculo mundial cu nan ta yama e Global Coalition on Social Justice pa bay sigura pa e desaroyo progreso nobo moderno aki cu ta worde impulsa na mundo. Loke a keda manká e por ta child labor, otro klase di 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 problemanan manera pobresa, edukashon, pa nobody is left behind. Ku den kuadro di e kaminda di futuro aki niun hende keda atras. Esei ke menta ku nos mester perkurá pa e trahador no keda atras, ku su derecho komo trahadó wòrdu mirá komo un derecho humano. Minister Van Gennep a bisa, Labor labor rights are human rights. Pa nos sigurá ku den desaroyo aki AI, inovashon i tambe den kuadro di best practices siñando di covid, loke nan ta yama future biological hazards, ku un dado momento e ser humano E aktor prinsipal den ful e desaroyo aki keda e ser humano, keda e trahadó. I ku nos ègt bai tackle tur kos ku ta problema ainda na mundo, sea ta child labor, inequality, pobresa, tur tur e asuntunan ei nos mester atendé si realmente bo kier logra hustisia sosial den kuadro di e desaroyo ku tur hende, nos ke pa tur hende partisipá den dje. I p'esei mes awe mi a pidi. Kinanan na nos nos representantenan di Reino na na Genève pa Aruba kier bira partner den kuadro di Reino Hulandes di e koalishon global aki pa hustisia sosial. Mi ta kere ku ta un kaminda ku mundu ta bai kana, un enfoke spesial ku ta wòrdu duna na dje, awe ta te launching i mi mi speransa ta tambe ta ku e e futuro. Gobiernonan cu bin mira importancia di ILO, mira importancia di e cooperacion entre ILO cu United Nations, mira e importancia di e coalicion global aki pa husticia social, pasobra atrobe derecho di trahador ta derecho humano y nos mester percura pa whatever progreso Bo kier impulsá e ta un human centered approach unda e ser humano ta ta sentral, protagonista, aktor den e progreso aki. Atrobe laga nos no lubidá, nos ta kriando ekonomianan, pero ekonomianan unda ku hende mester sigui gasta. Pa hende gasta e mester tin un entrada. Esei ke men ku. E impulso económico ta bay bin di e poder di compra, e gasto, e mihor porvenir di e trahador di futuro tambe. Y nos mester inverti den forma e trahador aki di futuro. Dus daar hebben we natuurlijk als Nederland wel een traditie van goede samenwerking tussen werkgevers, werknemers en de overheid. Echt, het echte tripartite model. Dus ik hoop dat we die Nederlandse ervaring hier mee kunnen brengen en dat wij dan een beetje het oliemannetje kunnen zijn om te zorgen dat we wel al die grote stappen kunnen zetten. En of dat nou op de care economy is, of het op agriculture is, of het op biohazard is en al die grote onderwerpen. Minister, pa locual ta entre otro e samenwerking cu Hulanda, con e con nos ta mira esaki? Pa locual ta tur e añanan cu Aruba ta biniendo ILO, nos a mira un cooperacion estrecho aki na Geneva. Bo sa cu cu ta bon bo ta haci mi pregunta ei pasobra mi ke haci haci uso di e oportunidad pa gradici Minister van Gennep y full e staf di Ministerio di Asunto Social y Labor di Hulanda. Mi ke gradici e mision di Hulanda, e embahada di Hulanda akinan na Geneva cu nan mision, nan representacion na Geneva pa nan excelente cooperacion. E team di Reino na ILO pa nan excelente cooperacion. E relacion manera bo mes por a wak ta ta excelente. E cooperacion ta excelente y y atrobe mi ta kere cu e plataforma di Reino Hulandes, e manera con nos ta traha cu otro, con nos ta cana cu otro riba diferente temanan rond mundo ta loke ta haci nos fuerte. Reino Hulandes ta un storia di exito, reconociendo cu tin diferente paisnan cu ta forma parti di Reino Hulandes, pero segun mi nos diversidad tambe ta uni nos y nos ta nos ta complementa otro, nos diversidad ta complementa otro y ta haci nos tur hunto miho. Como minister mi kier gradici minister Van Gennep pa su añanan di apoyo, su añanan di dedicacion. Ta bin un gobierno nobo na Hulanda, por lo cual mi por a dun'e den nomber di nos pais, nos pueblo, un gesto ke por keda corda di Aruba semper cu un gratitud profundo pa tur e apoyo cu nos a ricibi di dje. E ultimo dianan aki bo ta tendiendo hopi di locual ta ILO. Y naturalmente nos a conversa cu Anthony Lee cu ta conta nos mas di parti di Departamento di Labor kico ta ILO y su beneficionan pa Aruba. ILO ke men International Labor Organization. Anto kiko ILO ta nifiká? E tin un historia masha largu mes. Bo por bisa desde e Promé Guera Mundial Eigenlijk full mundo ta ta den un situacion cu por bisa e unda bo ta ta tin hende rico y hendenan pober y nan mester a yega hunto. Anto a basis di esey e ora esey a wordo levanta na Switzerland, na Geneva, pasobra e ta ta un lugar cu no ta ta tin partido, dus nan ta ta un partido neutral den den Europa eigenlijk. Anto e nanan eigenlijk e parti di unda e werknemersnan ker a reuni hunto cu e werkgeversnan y tambe gobierno pa asina e parti prome ta cu tur hendenan derecho mester wordo respeta, cu no mester tin pobresa na e mundo kinanan. Dus a basis di esey e asina e parti tripartito a wordo lanta. Dus esey ta e origen di cu nos por bisa ta di ILO. Anto bo ta wak hopi biaha Pakiko e ta importante? Pasobra e derechonan di e werknemersnan, dus esunnan ku e trahadónan, nan ta haña nan chèns pa nan por vosiferá nan mes dor di sluit aan na un werknemersorganisatie. E parti di werkgever ta mesun kos, pasobra nan ta esunnan ku ta provide Sierto trabounan den tur tipo di ángulo posibel. I por tin e gobièrnu, e gobernashon, pasobra e parti di gobernashon mester ta un tiki stabil. Bo por bisa den ILO mes e ta forma parti di Nashonnan Uní. Dus djeste diesnuebe diesnuebe e a wòrdu lantá i awor aki nos ta 105 aña despues i bo ta wak ainda e ta uno fuerte ku mas ku 4000 hende ta bini unda nan ta negosiá. Awor e parti di negosiashon unda e ta, e ta mas tantu a basis di proyektosnan, a basis di desaroyosnan den mundo ku ta toka e sektor laboral. P'esei hopi bia ta importante pa den gobièrnu e minister, e ministerio ta wak e tambe importancia pa cu ILO, pasobra bo tin e werknemers un banda, bo tin e werkgevers un banda y bo tin e gobierno. Anto den e cada kinanan entre otro departamento di labor. Na Aruba ILO con e ta wordo representa? E ta wordo representa door di conform e structura di ILO cu ta bisa e tres werknemersnan grandi na bo isla, e tres werkgevers grandi na bo isla i esunnan den gobièrnu ku hopi biaha tin ku yuda pa nos yega na un union, osea den leinan laboral, osea tambe den e parti di maneho laboral. Dus pa ku gobièrnu di Aruba ta mas tantu Directie Wetgeving ta forma parti di e grupo. E parti di Directie Sociale Zaken tambe y e parti di Directie Arbeid, unda e minister y e departamento di labor nan tambe ta reuni cu nan por tin nan raportagesnan pasobra na un momento of otro bo tin cu bent bo mes tambe pa cu bo por tin un ILO verdrag, ya, esey ta algo cu bo ta mara bo mes na un tratado internacional. Anto Aruba tin 33 verdragennan ku nan ta mará na dje. Pero tambe bo tin e parti di maneho. Awor den parti di maneho, esei ta e importansia ora pa bin Genève. Pasobra dor di e maneho ku ta wòrdu desaroyá durante di tempu, pasobra nos tin ku tene kuenta ku diesnuebe diesnuebe pa ku binti binti kuater ta 105 aña despues, sierto kambionan ta bai bin, bovoret kambionan di artificial intelligence, kambionan a basis di biological hazards, partinan di decent work, e kambionan, e forma kon sierto trabounan ta kambia, kon nan ta evolve, e parti teknologia. Dus tur esei ta hiba den ku tur aña mester reuní i nos ta forma parti di e Reino Hulandes i p'esei tambe Kòrsou ta ta kinanan, Sint Maarten ta ta kinanan, Hulanda ta ta kinanan i nos tambe a haña chèns pa nos por representá Aruba. Anto a base esei nos ta bai na diferente reunionnan unda bèrdat nos tambe por mehorá nos posishonnan laboral. Nos por tene kuenta ku sierto desaroyosnan laboral ku tin riba e pais kinanan. Dus pa nos e ta hopi importante in a nutshell. Mi ta mi por trata pa splika ILO pero e ta tuma hopi tempo. Pero semper na Directie Arbeid en Onderzoek nos a haña tambe dos kolegasnan nobo i semper nos ta dispuesto pa kualkier informashon. Semper pais Aruba. Tur hende ta welcome pa acerca nos y nos lo duna nos cooperacion cu nos por sostene no solamente e werknemers y e werkgevers, pero pa tur e pueblo di Aruba si nan kier mas informacion over di ILO cu semper nan sa cu nos ta y nos por duna e e parti enanan of mas reunionnan over di e caso kinanan. E tema di locual ta inmigrantenan como tambe esnan cu ta buscando asilo a resaltá aki na ILO. I nos a kombersá ku Minister Glenbert Croes ku ta enkargá ku e kartera di integrashon paso a sali algun raportahenan interesante relashoná ku e sifra. Pues, segun e Komité di Derechonan Humano di Nashonnan Uní, UNHCR, ta raportá ku di kada sinku habitante riba nos isla un ta un persona ku ta den e status di ku por konsiderá un refugiado. Minister Glenbert Croes ta bai reuní ku diferente stakeholders pa asina aki por trese mas idea i un mihó pintura di lokual ta e situashon aki. Aruba su ekonomia ta un ekonomia noble. Nos ta absorbando A base di e nesesidat ku tin riba merkado laboral ku e progreso ekonómiko ku ta wòrdu impulsá dor di nos turismo, nos ekonomia ta apsorbá hopi di esnan ku a bin Aruba i a keda ilegal. I mi a tuma nota di e rapòrt, mi ta bai loke mi ta hasi asina mi yega Aruba mi ta konvoká tur stakeholdersnan, bo por bisa UNHCR, ACNUR, PADF, HIAS, Venearuba, Solidario, IOM, mi ta tur tur stakeholders mi ta mi ta convoca pa nos hunto tambe na nivel di gobierno papia pero tambe na nivel di stakeholders papia y keda make sure cu e approach cu nos tin cu segun mi cu e politica di integracion cu tin responsabel nos lo por atende hopi di e temanan aki pero obviamente reconociendo cu Aruba Su espacio como isla ta ta limita. Sey no ta kita cu ta biniendo mas hotelnan riba Aruba, ta bay tin mester trahador tanten cu nos hobennan ta lantando, pero tambe ta bay bin otro desaroyonan den loke nos ta yama industrianan den den e sector di energia nobo, energia sostenibel, ke men ta bay tin un diversidad di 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 oportunidad. Nos ta bibando na un realidad, loke bo ke sigura den circunstancianan asina, Meskos ku nos ta stima Aruba i nos deber ta defendé i protegé Aruba, nos mester perkurá pa esun ku ke bin yuda nos den e desaroyo aki komo trahadó den nos sektor ekonómiko bin ku e mesun balornan, bin ku e mesun apresio pa e oportunidat. I einanan nos mester keda inbertí di sigurá, skrutiná, screen pa bo haya e perfil. Pa bisa korekto di e siudadanonan ku bo ke permití drenta legalmente bo merkado laboral pa nan yuda bo tene Aruba bayendo den bon direkshon ke kordialidat, ke hospitalidat, ku e dedikashon, ku e amor ku kual nos tur ta traha. I einan ta bai ta e desafio di gobièrnu i p'esei mes e manera pa bo hasié ta perkurá pa tur stakeholders ta involukrá, perkurá pa ful gobièrnu ta ta riba riba un liña i pa nos stem af kiko ta e maneho mas efektivo pa hiba. Durante ILO su congreso aki na Switzerland, algo cu a resalta ta locual ta social justice y den e tema aki entre otro con ta bay garantisa cuponan di trabao relaciona cu e introduccion eventualmente di artificial intelligence. Pa cual ta e tema aki nos a conversa cu señor Tito de Cuba, tin algun pregunta riba con esaki por afecta. e industria hotelero. ILO ta mantene su mes ocupa cu full e spectrum di tur loke tin di haber cu labor y tambe ora nan ta dedica hopi tempo na inteligencia artificial y con esaki ta afecta e trabou. Tin bastante estudionan ta worde haci, research ta worde haci door di ILO y awe Pa kasualidat bo tambe tabata huntu ku mi ora ku nos a lunch un rato ku un di ekspertonan di ILO ku a hasi un estudio ku yama Generative AI and Jobs. I e ta kon ta bisa nos mester wak asina aki ku e estudio a demostrá ku e ta afektando òf e lo por afektá paisnan di kaminda ku entradanan ta hopi halto. I tambe bo tin ku wak tambe e tipo di trabounan ku e ta afektá, no? Nan ta bisa boso kiko, e ta bai afektá trabounan atministrativo mas ku otro kos. I mi ta kere p'esei di e banda ei nos por ta na Aruba tòg un tiki mas trankil pasobra ku tin otro faktor basta interesante ta ku seka nos E trabounan, un parti grandi di e trabounan tin di haber ku servisio i den esei si mi ta kere ku e inteligensia artifisial lo no hasi tanto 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 efekto komo den e trabounan atministrativo. Tin disponibilidat di banda di ILO pa yuda nos, di ekspertonan pa yuda nos tambe pa hasi mas research ariba e tereno aki. Pa kon e lo afektá Aruba i pronto mi ta kere nos nos por kuminsá wak e trabou ku nan ta bai ta kuminsá hasi tambe. Pa lokual ta Ailo mes satisfecho di bo banda tambe lokual ta e konosementu ku por kompartí i saka benefisio pa nos isla. Sí, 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 hopi hopi satisfecho. Akinan e temanan ku ta wòrdu tratá ta temanan di labor i tambe kada biaha ku bo bin kinan bo ta wak kon bo sa bo ta bo ta haya ideanan di kiko nos por apliká na Aruba tambe. E bishita di Minister Glenbert Croes pa lokual ta aki na Switzerland a yega su fin. Sin embargo e ta bai sigui rumbo pa Spaña pa asina aki por dialogá pa lokual ta e temanan di asuntonan energetiko pa nos isla. Ta sali pa Madrid pa tres dia e unda ku mi ta bai tin reunionnan ku Acciona Energia ku ta hydrogen, nos ta bai tin reunion ku Repsol ku ta e tema di e parti di tank tank farm di di e refineria i nos ta bai tin reunion ku Siemens Energy di Alemania ku ta interesá pa drenta den e e oportunidat di hydrogen na Aruba i mi mi speransa ta ku lo mi por yama for di Madrid mes of asina ku nos yega Aruba ku gran notisia di di proyektonan nobo ku ta realisa ku ta bai ta rumbo e bo bisa e ekonomia nobo aki e industria energetiko sostenibel aki ku tantu nos ke impulsa i i krea otro krea otro pilarnan. I krea otro kuponan di trabou tékniko, por ehèmpel pa tur esnan ku a traha den refineria por haña un otro trabou, esnan ku kier tin un kambio di karera ku no kier traha mas den sektor turístiko ke bai traha den e sektor di energia sostenible. Los hóbennan ku ta studiando ingenieria, chemical engineering, ta hasiendo diferente estudionan tékniko na Hulanda òf unda ku nan ta na mundo, si ta na. Na Merka, Hulanda of unda ku nan ta studiando den Sentro Amerika, Latino Amerika, ku nan sa ku tin industrianan tekniko, kuponan di trabou tekniko pa nos profeshonalnan hoben, pa nos yunan di tera okupá e puestonan ei. I mi ta kere ku ta e ta un oportunidat, un kapitulo nobo masha bunito mes ku ta habri pa nos hobennan profeshonal bin bèk i tambe pa tur e siudadanonan di Aruba, profeshonalnan ku ta den eksterior. Ku por ta na Qatar, Saudi Arabia, Hulanda, Surinam, unda ku bo bisa na rònt mundu ku tin rubiano ku nan lo por bin bèk Aruba i bo bisa aportá na e progreso di nos pais i tambe regresá bèk seka nan famia. Patras di mi tin e monumento di e Stoel Kibrá. E ta un monumento ku ta trese rekuerdo na un i tur ku pasa aki banda, pero foral e hefenan di estado di kòrda protehá e ciudadano riba cualkier tipo di violencia cu arma. For di Suiza, mi ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Danki Marco Espinosa de Cangaguala, ta bibu directo aya for Genève. Suiza ta e ta hunto cu Minister Glenbrook Cruz durante su mision diplomatico cu tabatin na Suiza, pero awoki su trabao na termina na Suiza y e ta sigui pa Spaña y pasobra ta mas di dos siman di trabao cu lo ta na Europa despues cu tabatin accionnan y desaroyonan hudicial caminda cu su persona tambe tabata hopi cerca y cu hasta drenta den su oficina tambe. Asina ta ku nos ta bai keda pendiente wak kon kos ta bai desaroyá. E ta sigui pusha den su trabou etcetera. Awor ta bai Spaña, despues ta bin bèk Aruba pa atendé e trabounan diario, por trata e trabounan di tur dia aki na Aruba den Kokolishi. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos a bai larga awe dene, nos a bai larga, nos a bai djabièrna, anto nos ke laga bo ku tur informashon nechi nechi pa bo. Ke men mañan. Djasabra bo tin ku bai Club Primavera. Club Primavera bai selebrá dia di Portugal. Pasobra esei ta e dia ku nan ta selebr'é einan mañan. Dia dies e dia ta ta, pero dia diesinku esta djasabra nan ta bai selebrá esei ku un ambiente portugues, ku show folklóriko i hopi kos mas, ku minda, ku e bebe. Ke men sufisiente kos pa bo selebrá den un ambiente portugues 100%. Pues, esei Den, ta... den selebrashon asina sa tin hopi ketchup, ketchup? No, no, no. Esei ta ketchup ta mi style rubiano. Ah, ok. Stubia, style rubiano portugues. Esei ta mi style. Aruba danki. Bai poko a poko mi ta huntu ku Brian Coleman. I nos ta despedí. Sunchi dushi. E resto ta keda pa Brian. Esei e zona den mi oreya, hermano. Danki pa un sintonia televidente, oyentenan, tur ku ta sigui nos plataforma 24 ora. Mantene bo sintonia pasobra si tin kualke otro desaroyo di ultimo ora, nos ekipo ta riba kaya pa asina informa bo di kualke otro akontesimentu ku tin, sea desaroyonan polisial, politika, pero tambe entretenimento durante nos fin di siman. Nos lo ta bek djaluna den un otro notisiero di Enfoke.